Se pong vale le kale si pa po tonga ke sana sa mo ma le fi anga sa lu fanta ino tu la mai tai mi lu mi rute ona ta no le tu la lima tau tu pa wa le radio sa mo su lima I va tolu a mo le por si fil balo tato tu no tato por clame fo I ma le loia fianga le ulua I le o Linda Woodruff tu o mai fo nato sanga ia ona le tele la mo tu ngia sa penga e fo le loia malanga atu fo ina atu lo mau ia me fo lo fa tau wa malanga atu fo ia le tu ranga na ia fa tai le tu e fai me sili lava e ma lava to e fai lo le o to fo I me ma por clame pe on fa fo ma lo tato tu na fo to sanga il tau tua fo ia ne fo to mali pe nga le lo ia ma le si ona inga ya Collins mo no fo alo tau tua lava e pa ma lama alo tu la fono ina ia tato sa bali o ne se mea pai nai tato ia be pa tau ba o ona e pai ma fonga tau moli o po le radio sa moa ia me se fo ile lo ma malu tato tu no le ngate le o finga me sto fiera tua ia ma tau tu fata lo fa to lo finga loia le lua ile o Linda Woodruff ia mato family atu tau vo e o la vo le o apor tau le masina lona lua le lua olo lima e a lava ona family atu tau sang po ia o lua Collins ma no falo ta lo fa lava ma lo fo lau so I fo manuia Fatalo fatu I lau fionga taito ia manuia tau sanga fo wale ne ko to a matal sa po kalame e fatalo fatu fo le pa ia mal mamalo sa molo fa funga mai ia ma ile nei por kalame tato te vi ia pel tato tama o le langi awa e wi lava na umi fo ele I amataina tato por kalame ma fai foi sina malo longa fastai le tua malana pui puinga malona lo fa wa tato to e mawai fo le nei felo inga I lungo tato le tio fastai lo fionga taito ia fastai fo I wa fo I manuia mai le malanga ia fa pena fo ia ole auna lava o tapo kalame ona sila fia ole tato ole fitu fa I o tato fitu fa taleni mai le li wa nei taleni wa pole ala val taleni e lava lo wa tertununga o taleni na fo ai mai el tato tama o lang o tato mawai ia nei awala male langona fo I e te tau lava o na tatou fitu fai ma fisosoani lesi ia ole ala tonu lava lena e moni o ta pokalame o pokalame fatu la fono ai e tal noina fo I lava ia mata upo e fa e te tau ona fata waina Elena ole tu la fono tu sia o mata o ni me te tau ona na fau tuai ia mawai le tato pealo fani ma le ola o le alofo lesi fata wa ina tele le ta por kalame pe la bona masani ai ia faftai le liwa tu e mawale ne ia manoa ai o le ta por kalame le tau sang nei ono le por kalame mua le nei morina o te fia toi fa manatu atu ai lava ile pa ia malu o tato au whaafonga le whaatawaina o le tusi lalo o ni mana onga le ngata I mātua ai whaapea foi ia tātou whanau o mātutua o ia lato whanau tusi lalo ia ne mana onga I upu ia e tau I le tula fono o le wili o nei mana onga e ala o na whaatawaina ona a tusi le lei lalo I le taimi o lai ola masoi fua I tātou lea e ona le wili e manai e lava le tusi lalo me wa e mana o ai matala au ili I lalo il tusinga I le whanau ia ni mea tō tino e umia e le mātua e tangata le ia le wili po le tina po le tama ese lava wili ese wili ani tangata ni tatou whanau o mātua o ia fo ni latou whanau le whapea na o mātua tatou nei mātua ai o fo I tatou whanau o mātua o whai ainga ia tate
whapea tu lava e sel whatawa ino tusi o le wili. Wai mawhai lava na te sui ia i stemi wa iei fo ini mea wa sui ia i tato wōlanga. Ai o le tā o le tusi lalo i lo wa uwa ai iei le ngā luenga whalo ia. E sele mana ia o sisi wa o mai le wala awa le tua a o lai iei le wili. O lo tusi le iei lava i ona mana onga ai le io o mai le wala au pa ia le tua. O le mea lai e mana iei le me whapea ona i lo o wa ui loa o le taimi e o mai iei le wala awa le tua talo fai whanau o le taimi ngā o le tele o popolenga o le tele o mea e wawa ai iai ai mai se lava fo i tātou pe a whaini wha Samoa o tele o tātou whanau o le epo ni alo whanau New Zealand whenga tā tele ia la tō fo ia e pe a malanga mai fo i o tātou wainga mai Samoa ia mai inisia tunu malanga mai mo mai o le alo lofa ele ia a nai tamaiti o le whainga tālu latu o me whai lewa i taimi ia ona o lai e o iai ia le tinga ma le puponga ia ma le whainga tā ia i latu ona o le wala au pa ia le tuai seisi o mātua o le mea lau te whautua ina wā le amatanga ni o tau sanga whaperoa ma nei a wā o le fo wā o tangoa uia e tau mawhai wha o uma matue te sui ia e o wili a wā o isi a mela i o wili o mea fo i e tā tau na sui ia e tau sangan tēnei ia a le pisi lava nei whapene ia o whapea ia le ai tau laman whai le awa noe whai ei nei mea ia a whai wo whai ia tau mawhai fo ina whautu atu si o tātou watunu o le taimi le iale ne i whai ei le amatanga o tau sanga. Wata te le ilunga lava pina ngalo le tua. O ilunga o le wili, a whai ei ni a seta a se fale me whapena ia mani tupe fo i e po teo i ni insurance a matua po ni me whapena. E te tau lava na tusi le lalo i wili, ia pe whaafefea o na whaasoa a whai fo ila o se aseta i se whale whapena ia i fo i tulau lava i fo mata vale me whapea e te tau lava na i loe matua a whai o matua le e seisi o matua e ona le wili e te tau lava na tilo ia o le atonu lava me te tau na whai tau antusi mai lalo ia pe a whai o ieni mo kesi me whapena ia i loe tamaiti ia ma tusi lalo o fea tonu lava le me ma whai ai ia mai ele tupe whai ai ia le afu ia le maliu ia ele iloe nai tamaiti la ai au isini matua atonu e ini ni funeral insurance e te tau fo ilana tusi ai lalo ia iloe tamaiti ma mana tue tamaiti le taimi o lae a mafatia i la tau. Ia, o le mea lai whai, o le tusi umalava i lalo o mea ia, o na tusi lola ia pe whaftea, le mana onga o oele matua, e pe whaftea o na whaonga la ia tupe mai a seta, whaftea na o fele tupe whai ai ia lo maliu, o fea ia e whaftea o na tutongi nai tamaiti ia le maliu ma mea whai uma, ia ona whaafele ona whaasoa tupu toi. E ala na mana ia le tusi lalo. Ona o lea wai loe tamaiti a o le wala awa le tua le mwhai ona e toe tau tala mai ma e tala noa tamaiti le meo mana wai. O le tele lava lao me whapea ai le tusi lalo le wili. O la taita lava whautuanga i le ngata e lo tiu te whaluia. Au tiu te wa fo le tina e whanau ma naia lava le tala noa ma whanau a mai tamaiti tala noa le iai ma naia sto ana i se sa ia whai le ia tatu tala noa i mea ia e o lava e ui lava ina e whaale le tala noa pea uma sto ana i ni maliu ai te tau lava o na whai awa le tuua whapea ai tolo po ono lo tamusu e tala noa ele o se me whengo fiel tala noa lo tamaliu ia ai huilea te tau lava o na loto tele tato
ma mai le fana o talanoa uma mea ia fia tusi po mea ia wo e tusia mo le wili o la o lava whātuanga i mana ia tusi lalo mo mea ia te mana o e talanoa tamaiti mea i tutono le wili e ala na mana ia talanoa tamaiti ia awa ai ia se me tupu alai wai lo umai na tamaiti wai lo whaatasi ia lo wanganga ma le mea o lo e mana o e whai ma le si mea ia maua ai le whealo whani o tamaiti mai loa e le awale whetā wai tu lou lava ia nai whanau le taimi o mai ei le vala awa le tua awa e le ngata i tātou whanau ai tilo fu i whanau pe ai en tātou grandchildren i tamaiti po le atonu lamne whai a maua la tamaiti e te alo whani ma whai le lei ia mea e talanoa ia mga lulu e whaatasi u lima whaatasi le taimi a o mai e le vala awa le tua mana ia le na e ola e fo i whanau e lau te whaatai foi i tūlanga whapea i le whai whaatasi o mea whapea ma le file mu ma le alofa o leisi ai awa le whaalongo mai tangata o mai e whetā wai ia ma whinau ona ele ngata i le se mea manaia i le vaainga tangata ai le lei po i mota maiti le lei lava mo tūlanga la tūpulanga whai le tilo o tātou ia e te tau lava o na tātou whaia umala asanga e whea ngai ma me te tau na tātou whaia e mo e lailo o tūsia e laro tū la whono i e tuainga whautuanga i e o te whautua i talanoa mua matamaiti a o whautuanga o mea e te tau na whai wa mana tua o tū la whono i e tūsia e lalo na o le pau lava le me lewa ai e le tū la whono o le ta watu o le me te tawan tusi lalo. Ma le ta watu o wala e whaonga. Ai o iai. Ai le o ta watu ma whautu atu le whaaro whani o tamaiti. E le o ni mena o whautu atu. Ai le tu la whono. E mo ea o lai whaonga po isi upo pālangi. E ma whai lava a e whaawinga ina o lai e tutonu le winga. Ia whai file mu nei mea. Ai le o manino le lei, o le mela le tal no atua, o ta ua por kalame, e hala lava na whaawau, o na iai lava lo ta nganga, le ngata le whai o me whaltu la fono, a ia maua le whealo whani. Ia whai le alofa o leisi, le alofa i leisi, ma whai e tātou ia awala, e tau te whatai ia i whanau o lo whaiae. O le auna la o le tal no atu na ta upulea, ia matuae po o tau matue fia whai wili i lo wa ula vanganga e manai al tusi la lo mea lea e te mana o e whai ona talanoa lola ia i tamaiti whaasao nisi mea pe e ni mana tua tamaiti o ta wa e buangalo ia to ele matua whaasao a ole auna lava ia whai ia se ni whai unga matusinga i lalo la wili ia awai ne i femisa ia o whanau pe au o mai le vala awa le atua o leisi me whaatawa ina i me whapene o tūlanga ia a whai e iai se hafoi a whai lava wa le tele o tātou whanau wa tele fo ina o isi atuno we o fo ino watanga tai whapena ai o le tele lava e iai lava po e tasi lava se tamateine po se tama masona a whaletua wano nofo mamatua o ia lala nana tau sia lava matua i se taimi o talu na wa matua wole to e whenga ruenga la wano nofo fale a whaifo ina maua ni maitanga ai tasi ale tangata le no nofo matua tamaiti tasi le alo po le tamaiti le nofo e vai matua au le tele o la ese ala to fale po bo ese atunu en no foi o le mela te ta uai me fapea awa pe ya e mana ya i lo wa i lo e fea ma te tau foi ona tilo le matua le fai le wili isi tamaititi le wa po
o isi wa matua I tu lava ngā ruenga e no fo le whale wa ai matua pai mea ai tausi matua ave le fo mai me whapea ona I te maiti la I lo wa ulava I loa wha matua foi a ta a whaile wili e te tau lava ona whaisina e tau lava ona iai ia se me e tu ile I se ata mai titi e whaai loa tuai le anganga whaftai fo I o matua taluai la tausinga tausi la ua na no fo e tausi la ua wa le ngā ruenga ma mea ia e ni mea la tamai nei na whapena fo I ona o atu ia te awa o le mea la te whapea tuai ma naia lava I le matua pe a tusi le wili ona manatua ia sita mai titi le alo le na no fo e vai o lua pe vai oe pe a whaina oe wa maliu lo a inga wa leva na maliu ai na oe leva I se o tama po o lua uma fo e te tau lava na iai sina mea e whaailoa ai le lua nganga whaftai ista mai titi len tausia o lua ia ele whapea o ni au polea ai le ai o le me tatau na whai ai tusi ai lalo ia o le mea lea awale o le tulafono e tatau lava o na vai a fat ia tutusa whana uma le mea la leo tatau no atuai ele fea pe a whai e tasi ale tamaititi ai tele tato Samoa matua e iai ale tamaititi o tato whanau e nofo e vai ia tato matutua po wale whenga ruenga e nofo e ave ia matua I le whale mai nofo e vai po la po mai whai mea ai ia ma vai le whale po le lei mo matua o le tamaititi la na ilo wa ula whawtuanga e te tau una iai lava sina mea e fasili atu ese mai ai ilo e failo atu ai le alofa ia ma le anganga fastai fo I o ele matua ilo I mea uma na fai sinei alo ia o ele taimi o so pua ai awa avel o le mea lai una fatawa ina lava mata upulea awa a fai ai avel mata upu whapea ele iei se wili a oena tusia I lalo ia ave loa I le whalwhamasino e a fo e tau mai le whamasino pe whapea na vai ia mea tō tino mātua ole tele lava whamasino ia e o ala tō la fono awa tula fono leo te tau atua e vai tutu sa pe fie tamaiti a fitu tamaiti ia e vai fitu uma lava ia ni me tō tino matua mani tupe o tutoe ai pe ele fata waina lava se vanga e fiu fo I lava ia ni se vanga na lava ni tamaiti fo o femisa ai a fai ona ole il falfa masino fai nei fina ia ole me maua na e alwai tupe alu taimi e ai se fe alo fani e maua tilo mai whanau e le oni me mana ia e le ini whataita inga le lei o le ala lava nata whapea tuai le ai mana ia le talanoa ta fai I mātua le ai o le fia wha ave sina me lea mo ia a mali lea uma iai tamaiti wai te tau po ia a le lei uma lua whanau le tō whanau mana ia la mali lea uma lo iai tusi la lo le wili o te mali e ave le me lea e whaasili la titi whaasili se o tama lea na vaia ia ma uapo ia ona vai lole le mele tutoe I tamai ia ale na manai ale ele ai se pisa fe ai ngai ia toe va ai mai whanau e sel manai o fitu fai ngo mi fape ai o fi nau ni farfamasino na le alu ai tupe tongi ai lo ia to tongi pili al farfamasino ia ai uma mai lava le tele lava o ni fai unga famasino e tilo lava famasino wa famasino o la tona o la tilo tu la fono ele o e mo e lava ia famasino la te fata waina fe alfani me fa ma pe ele va fe aloi ai man tu o tiu te famasino la no nofo e la te fai maia ia fai unga
i lunga o le tula fono tusia New Zealand. O le senga la le na. O le ala la na o te iloa ai, le o ta por kalame le fa manatu watu o tātou tangata le fa tāwaina o le tala mua i whanau. Ai, ia, matusi lalo se wili. Awana i maliu ele ei se wili. Awa le maliu awana. Te ai nga i ei mapisa tamaiti. Ave mata upu whamasino. E uma, o kia tupe alu i nei whamasino nga le ei se pe alo whani o tamaiti. Ia, le ei ni whateite inga le mo whanau whaiai. O la me le fai ai. Ona o le whatamala o tātou mātua. Mātua le se wili. O le wili e whainga o fia la mana whai pēa e foi tupe tutongi. Ai le ni mea te onga tā. Ai o le te le o me le e mawai. E matua i te le atuale le e mawai lo le tupe aru e le whainga. Ia o le si me sile ona tāua. Tai tolo ta whamanatu atu. Mantua fo i tātou Samoa. O le tele o iei lava i nei tau sanga i tele nata iei. O le tele o tātou tangata e iei whanau New Zealand. E moni ala e loa wha Samoa e nai tamaiti. O le tele o tātou mātua. E pisi lava o langa. Ai le wha malamalama ina i nai tamaiti. E le wha Samoa po i e whai e tātou. Ia, e tele no mai loa tangata mamatai po wa whai e lātou fo i nei ia ni tonu i tamaiti. Ia, ole tele, e iai lava mena o iai fo ina o fina wai lava. Le ai e le feo na whaatau fua le whale o mātua. E taluai le tele o tupele alu le whaingol nei. Le maliu o le mea la tati tala noa tua i me whapea o le whasamoa a whai ele a whai pea e mana o ta italea e whai ele wili e whai si whasamoa tusi lalo ai tusi le la man wha malama i tamaiti le whasamoa o le mana o ai le tinapo o tama ai le eini e moni o e te tau na whai tātou wanganu ai e le te tau o na umae wa fefe tamaiti wa le se fale le ni o na tamaiti pe tele pe uma fo I boteu le tama politina ai uma o ka ni pili o lo fa we tutungi na tamaiti na ola I o tamaiti pa ni mo ke si la to fale ai talo fai ai ola to fa na wele ni se vai le ni me fa ta wa me a onga ia moni tu lo la mani fa te ai le ya la wo fiona tai so mataita e tala no atu ai ana ai ia la banla ona e ala lava na tala no ina ona wo over ai ia fa te nei le tupu Tiri ai lava la ona tusi lalo. Te mana au le Samoa a fai ele ai tusi lalo ia mali lie o awe o te ava ma falo alo ai le tau o te le mana o fai Samoa I lu mali a fai foi la e te mana o fai Samoa ona tusi le lalo na le to ai nga Samoa e te mana o fai ma tusi mai lalo fa matala I tamaiti ia e tā ua le whamatala I tamaiti. Ia I loa le I tamaiti, I te ipo I wo mai I po ni matai whapea I tamaiti. A ua whapea an tō wola New Zealand, tō te le lon wha Samoa, a le tō te pia poto mai. Le ai, o le sili o na tā ua, tusi tamaiti, tusi limo tamaiti. Le ai, o le mele na mana o ailo tama, o le mele na o ailo tina le tusi langa wili. O na le ai le o masepule o seisi. Tu salava ia a inga a lautele e o mai ni matai e mo I lava ia I lava me tali ele tātou anganu ai le o le wili lava e whatamo ina o le si foi la me tu lou lava sunga whawhea ngainga ia e te tau lava o na tilo foi ia a tamaiti whai I mātua tusi lalo po whewhia mana o whai ai I le sauninga o whewhia mana o te wai ia lontino tulo lava ia mai loa fo I lava e tātou wha Samoa I e whai I whianga suna wha te ngainga
a tātou lotu, ia tusi le leila vai lalo me mana o ai. A po ai ia le whawhiangainga e mana o e fia whaia le i le toi sauninga. E matua ia, ma a wala fo ia, o isi me tūlou lava nei whapea, o le wata whai atu se me, o la ta i ta foi whautuanga, tusi le lalo, ia peta I fien teu tusi e te tau ona whai I whawhianga inga. Awa e pe lava mena o whai atuai, wa iei fo I lava whanau na o iloa, na uma na teu matua, a wa whatau whale, wa iei mō kesi maltelo pili, wa le aini me to e tapa iei na I ta maiti, wa tele ina, wa tele ai ta lafu wa tutupo ai foi ia whawhita uli tonu a inga. A tai tasi o tamaiti la tō malato tai tō luam whanau. Ia ele o ni mana onga nei o mātua alu le alofa I whanau. O le mea la e pe o ta ua, o le wili e whaingo fie. E moi a o e lo ia e tutongi, a ele o le tutongi alu se lo ia e le tai tutu sama mea e ie tutupu. Te a le malama whanau. A I lo mana onga pea e maliu. A wa halan talnoa ina pe ona o talnoa atu. O le mānei o le whai o fuafuanga I me whapea. A matanga o tausanga nei. A whai fo ila wa iei sa wili na iei mua. Ia, toi tilo iei po tutu salama male o langa nei. Ia, e pei fo lo wau tangata o le wili na whai mua lava na whai e leise whanau. Ia tutu sa toi whai, wa whai whanau. Ia a o lai la iti o lai a o onga whanau. Ia, toi te sui ia ilo na o whaita I tō lua o whanau. Ia, e sili e iai lava o le wile ma whai lama na te sui ia. E iele upu palangi ta o le codicil o se sui inga na I tono le wili. Ai le whapea na o ni mea na a iai lava me tutupu I tutonu a inga, fesu ia I loa lau wili le taimi le na. O le isi me sile mwhato ta waina. O le foi wa tele ne ia so ia me ta o insurance for your funeral. Fa manatu ia tato whanau pe a whai o iese insurance o e whai iei ia lau wafu. Ia lo to aso. Io ia ona adela e pe ave foi ni kopi I tamaiti e loa tamaiti tu singa I lalo. Ia awa foi nei whase ina en tangata o le insurance company pe a o ni me tutupu. Ia o le isi mea a whai e iei o insurance, life insurance, ta o mai lau whanau ia le life insurance na ia matu I tutonu o lau wili. Ia whai ngō fia I lava I tamaiti o na malama. A le me sili lava o lau to e sauninga e sele o le taimitonu lava na e motua I tele ai lava ia le popolenga I whanau a o le taimi o lai tinga ia la tau ona o le vala au pa ia le tua ia tato matua o le taimi la le ia tato manatua ai lava tau te pui le tato whanau ma le o le ala e whai ai le wili matala noa I tamaiti a ele sainia wili ma whai ni te suia inga I mana o e whai ona o le tato walu lofa tato whanau ma le tato wanganga ia whaau wau le whealo whani o tato whanau ma whaau wau ia le whaau ngā ina o me whapenei ia ai whai ai fo I ma whaitaita inga e tato lava whanau ia lato whanau ia lis tupulanga ia ni mea le e whai ma ni mea e whai ma le lima I le alofa o leisi ai awa le whetawai awa fo ine I o mai ni tangata mai whafo a inga e mo e ma whai lava o na whaalo awa fo ine o mai ni tangata moni lama ia I le whaatonu mai whanau Io ai a whaatono mai fo I whaalo pea whanau whaatono pea tato whanau ia mawal whaalo whaatulo ia ai whai ai wha mole mātou te o lava I mea I mana onga tusia si o mātou tina po si o mātou tama ia mā te whaataua ina ona sa mātou talanoa ina mal mātou tina po mātou tama
ia ai le sai nia lana wili o le mea lava le mana wai ia ele ngata la o le fai e tatou matua a tatou maliliu o le fai le alofa i whanau ai a fai fo i ma whaonga umai tatou whanau tatou anganga tu sia le wili o le whaelonga fo le nao le alolofa ma le whaaloalo tatou whanau ia tatou ele o ngata le taimi le tau te olai au le taimi wa tatou maliliu wai ia taito fa malia tu bua mo se vale tataimi ai ole me te fatawaina se lava tu la fono e moni o tu la fono faile wili ia au tu tono tu singa tu papalangi tu la fono ele o alwaini fini fatuanga fo ile ferro fani o tatou whanau ai ole manatu i la wafionga o te iloa lava fo i pētata no ia maluta i te tangata whatau wā ia maua le whatawa ina fo o le ferro fani o tamaiti ma le vaai ia i tau i tamaiti tau te alolofa i a lātou tu salava te mi wavala au tātou e le tua o tātou me tu susia ia o le whaonga nā tātou walofa whaawau ia e lātou ai a wholo fo i mawhai umai tātou whanau me tu susia ia e whaale mai ei fo ia tātou mātua tu sapora o tātou maliliu le alo lofa o tātou whanau ma le oponi e lātou le manuia o mea o mana onga uma o tātou mātua i le whai o mea lai mana o ai mātua le tu sia e lalo le wili sai mea ia pe ia sau fisilila o fionga taito o mapoli tātou ni Lei, na le nganga pa maro ma pa tai bi le wa pa tau na ta por kla me amata ya me so mata ngo fiole am tai na po il ne to sanga ta por kla me to me por na to sanga ya ba tu pa maro ma pa tai te le la ba tu tu ngia sa pe nga yai ma nga tu ma ma ya pa ya ne tu lao le amata ni yai le tai to sanga yo ma nga tu ya la tu Samoa ma Amerika Samoa le utoi foi mai ele o tato feno ai le lofa mananga le li o maulunga foi le matango fio le le malo sio tato tunu ia me so le panga pa ia ne tua mo le tori pa ma no ma pa tai matango fio tu nga le o le me manino le o to e tano ia o le va o ma tua ma anum pa na ele tau masina se si mal pin ngano le tua mo ni lava sa no le lo tai mi ia ambia o to ia o le taimi o tangata o silfia le atua mea uma ai manino manai tatan no na lama le taimi e mo o mia le taimi na taunpa taunu ina e matua e leo o ia lau puata whai ngā sa moa le atunu pele a le na i le tūlanga iei taimi o ese aina i anum whanau e tunu e mao ia atu ua fo i matua e manei anum langa ese atu ua whai le wili a toa tatan noa ia ai lama la wha muli e tau si o lua e pēna tau noa i oi wha marama lama i ta maiti o tau le la o a le la no fo mai a siengi e tau si maa ua ai e mana tua wha siri lai kiki vase mea mea siengi e marama lama po ta maiti o linda e marama lama pa ui alau mea ai le anga la po le taimi ia o hapo i langi malangi o matua ia a mia mai a le maninoa poto mai la ta maiti ia lau fia o oile sa e whaamuri o tātou mātua leu manino mai o i o tātou bili i tu langa e vai ai o tātou mea ia le lama le whātonu ina o le si vā o le vā leo ia ta o tō ia pa ia ma malo le atunu e lea ia mo o liu vā peo le upo le atunu ia ai ia pia lama i matangi o tūlanga uma mo le hanu luma ia pe lama po i o i se mananga mai ia e mānei al tau tino o solo te māloi nei ta miti o le alava se mābaenga nei mātua o le nae polo a po i ta miti ia ma wha maula le peona e sau no ni da esel mānei mo le anganga wha alo o alum whanau e abea latu wha alo i fo ini ia ni matai pe ona tau malanga mai e pai ia le pe au fa mai o i lava ia e fa lama nei ta miti la mato wore mo fa ta oto mai o mato ia e tu atu lava mato fa long ia to esel mana ia pe aso ala o por fa pe no vinga mai dia o mai tu e lua wa le lava e tari tonu ele fa pe la usita ia ta mama tu mtina matua ala fo ia le nganga no fa e ambe fa mo nei ta miti mar tu lango e mai a pe fa vai tu lo i o le atunu uma le sa e mai aturanga uma
o lai fia uma ainga na lua fia ngana malanga mai ai mai se ona ta mai ti le sai ta la fu tulang pa pena ia soi fu fia le mo fia fo ia na mata ngo fia mo le tol pa mano man pa tai o linta mano ta no mana ia ta por kala ya mata fo ne fia de vi ia ta u ia ame vi ngai le tu no me uma ia nga mo si ta so no ia mai se lavo o matua ma matua a fai fo eta fai fo ista me ti anga i le kut o longo vinga e si dia ko kupe e alu lo ia lo kupe le la ka fai vai e se mana ia le o eta no to langa le so ala upule le leia me uma halu ia na me e uma ne le aso o mo ko pa lingi ia me uma fia uma ia ma vi ai le tua ia mo le tua fa mano man fa tai ia ngale le o linda la fo tu langa fo tanga ne fia am tali ai fo luanga venga ma ale sunga ya ko ni ma no fa family le ni na fo va yaso ngan venga la fia nga ia family le ni mo ri so fo ni le mano le atu ile na va yaso la sa mo lo so fo ia mo le o tai so po langa le radio sa mo la ta to fe do e lungo pe am ngano le ile tautua le radio Samoa e mai se o la lua tautua po mano le tunu mo te nei lo fatu mo lo man no fa no e fa so po ia ala fatu sa no nga muli o linda ia fatai tai te lo fionga e lo so son mai ma nei ala ba fo ia la o so son mai il fa mal mala mangol tam ta upu e pe la man ta ua e le fa pe o le ta ua ta te fatu nuina sa to ia la si la fia o le ta ua lava nga moni o le fa asoa moni o tulanga o mea ta te loa e o le ia tato o lima fata si mawhaile me tau te manuia la tele ai i le tato community ia a nei fa manuianga oma faftai le li o na wato e mahua fo le tato wheloa inga i lunga o tato le ti o ia ma soani mai lava i awala e soani mai i tato ma fai ai ia se olanga te tufa i male soani o lesi au teni nei faftai ia tato il tato ma o langi il tana pule fato i fua pui tato u malava le ngate lo fionga taito a pe fo il tato le tio mala o foi e ona ina il tato le tio a ia fa pe fo puinga o pa ia man malu se o tato tu lo fa nga mai le nei ia pia ia tato tu le li ia pui tato ma tai pel tato ola le nei vai aso tato feilua ia i fu ile vai aso al termine ia fa so i fu ina lava ma le nganga fa tai tu le lo wanga ngele so ani fa tai ia fa so i fu ina poi o tai to fa so i fu ina so i fu ia mal la fa fonga tai so i fu linda man via le vai aso so i fu fa so i fu o le fianga lo ia fa tu ia ha le lua ia le o linda utro pe fa ponga mar le tunu le wa mtani fo ma por kala me o le foi to sanga pe tu o mai ai o pisi ma o pe o le ala nan to ina matal ma por kala me ya fa tai le tu mo so i fo na le loia ya o se tang foi fo o no le tau tu ale radio Samoa ya le ua mana ia fo i to ya mata tato por kala me nga mar le tu la fono ne ia manino mai io ma la mai tato o ni fa lo fisa se ai ma poronga tato kos man nei tato ai ama lama ia me se lavo tu langa le ba o alon pa na le ngate le sai ni no pepa ia a o ne sai ni la se pepa po io ta sang po po in tu langa mta upu la inga fa la tonga i tono fio anga manu ka ne si fa pe na lama o le manino le mata le bai ia nga ia on sai ni le ma nga fa lo a fa pe mo mia o ke mga orke fongi bene o le ka o pe a o lo tasi fitu ono lo fitu lo tolu e ale mo mga mai si te foni fa mo le loia ia le o ka la kwa le o mat o lo tasi fitu ono lo fitu lo tolu la kasi o lo tasi fitu ono lo fitu lo tolu o le telefoni na ale fionga loia ia pa bala au ia tala no ia ia te le ia nga e vai ia la o man no fa lo nga lue o le temi lau tola mai lua su fami rute ona tale o le tulai ono tale ono tanto salinga no tu e pe ona masani ai ia o le tata o salinga o le sunga papengainga malo lo malo sunga fong pili to mata sanga lue la umar fatua
i le ekalesia papo tonga ke sana Amerika Samoa papo ina la nui sanga le mar patu ya to lua ya le fu mano lo wa e mano la fiva i le nga luenga ya lo fa nga ina pe pa te lo tu mai po ilona pe nga lo so ni fo i fe nga lo tu lunga o le ne po ya la leo pe na ma ni ya la leo fa ma la va pe nga lo ta to tu i le tu la e ono ia fia o sa tani tu la e ono ya ta sa nga lo tu pa da lo va tu mano le tu lunga le Penga te whailangi whaptai a mosa mai Melbourne Malainga whaptai whapena po i a Chirp se Yuli so Andrew ea mano lava whapena po i a Ruta Spizensenberg ea mano lava mapta mai alo sina e oi le paso lo ia mai Melbourne whapena po i a Rebecca Whaurutanga ea mano lava mapta mai ia manisa mana tunu fina umsile ia malo lama o te pona loia oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu ia mananga fa lono tani tu la ono ia o tato sanga lotu e pe fa le o tato tai in ne fiafi
Sipong Maria le kare sia pa po tonga ke se ana Samoa mai pakoranga ia pepese I tātou nei I le alii I lona le lei tātou lama le tula ono lewa tāpena mai sunga pepe au mano lo mano sunga ia pono pili to manta ia ua pole taita ina o le tātou sauninga I le nefia fi smai lau pa po ngā Samoa Maia si o tātou tāpo iatu I le tua.
Pa to ia mātou I lo whatasi mai ala I lo nganga pa ia. Whai e ona mātou watu le nei tāpo inga I lau fio I le nganga ma le whamaoni. E watu me umai lo lava vi inga le tamai. So a whai Yesu o mātou te talo toi nei. Amen. Si tātou whalongolongo pilia e whai mā tātou matua e te ina fo iai lau tō whaafonga ma le tātou whalongolongo I nei tū la piafi. Tusi wa mou mai ai le tātou tusi whai tau. Mai le mua mora koronito e lona tau poe lua. O te whai tau ina mai whai mua se whaangata mai le whai upe valu. Mua mora koronito alona ma tau poe lua. Whai upe mua whaangata mai le whai upe valu. Whaafonga ia whenga pa ia le tātou atua. O au nei fōi le au soe, o te lea ruatu ma le silio le upu ma le poto. Ina ua u luatu ia te o tau I lo wata ala ia tu ia te o tau le maua le atua. Awa ana tonu lo manatu, ia u le loa se tasi mea, au iai ia te o tau. Ai tau lava o Yesu Keriso, o ia lava na whaasata roina. O iai fo ia te o tau ma le vai, ma le matau ma le ngatete tele. Ile I saunia tu foi lau upu, ma lau tala inga I upu ma li o le poto tangata. Ai petai, o le whaasino mai e le nganga, ma le mana. Ina ia le iai lo o tau whātua tua I le poto tangata. A le mana o le atua. Ai mātou te tautala atu I le poto ie, wa uma o nā o awina. Ai le o le poto o le nei lalolangi. O le poto o li o le nei lalolangi o tawau ina mawai. Ai petai mātou te tautala atu I le poto o le atua o lilo maua nātia. Mātou fia I le atua anu mua o lava. Ina ia tātou manu iai. O le mea na lei loa se li e tasi o le nei lalolangi. A wā ana lato I loa. O lato le whasata o ina le li e ona le manuia. Ia alofa le tua ma whamanuia mai. Le tātou whaitau ma whalongolongo atu ia nā whiongo pa ia whetanai mai. Ia I le tua pa ia ka māda alo ma le ngang pa ia lona lava vi inga. Tu mau e whaavavau e whaavau lava. Amene. Si o tātou te talo. Le tua si le se. Le tupu o tupu ma le li o li. Le tua o le amatanga o mea uma. O le ngata anga foi ma le unga o mea uma lava. E mamalu ma pa ia lo swafa. Wai via o ngā luenga uma ia te oe. Fai pesenga foi ma alalanga o tangata pa ia. I whaasisilina o lo vi inga I le lalolangi uma. E ia te oe le mamalu ma le vi inga I whaavavau whaavau lava. Lo mātou tamapa iai. O fia fa iai o mātou loto I lau fio. Ono al maftanga ma lau fio e ala I lo nganga pa ia. O mātou loto te tele ai. O wā mea uma mātou te manatu ai, ma ngā luenga le lei uma. Mātou te fia iai le whātino ina. Iau whi au ma ngā luenga. Ioe, o mātou mo tino lava, le li ie. O e lava, nai tato fia I mātou taito tasi. O mātou mo tino foi lau ngā luenga I te tonu ia te mātou. Ni mātou loto atu I mea, te whina ngalo mali ai. Mātou te ngalo lui ai. O tapo inga foi I le nei a fiafi. O leo so mātou loto, a o lo whina ngalo. Mātou te moli atuai le vi inga, le whawhitai ma le whamanu I lau suafu pa ia le li I. Wai le ngata, I le whawhiawhiaina ma le whiwhilina o mātou te ngata whātau waa. Ma le lea ato toa, a wā foi le whamanino ino o lo whina ngalo pa ia e ala I teita ina ma le fisosani mai o lo nganga pa ia. O le ngata I sao ninga o le nei tai au, ma le mamulama o mou mali atu.
Al nei foi tu la fiafi, le matu tapo inga nei. Whaftai, i la upu fora sa lau ngaina, lau whainga ruenga tutula i le nei asu. Whaftai peswe senga malie ma vi inga, o lau fio sa langina, o whamata ngau fia tili nai, sa uninga, o whama malu nai tapo inga lau whanau kersiano. Whaftai, ono maftaina, o ngā ruenga sa whenga iai ma lau whanau li nā mai asu. Ua tuanai. Ai mai se foi a mātou whanau sa whenga i mā hoonga. Whaftai ngā ruenga le lei, eli ie, an i mta mai tai fo mai, lo rātou ngā lulue ai tau singa o tangata mawhatia ma pūponga tia. Ono ngase, o lo a fia ai le soifua. Whaftai fo i le ie, i roanga le lei sa e whaf, fonga ngai le latu tangi atu, o eo ti ngā ama, pia ngai ma pōpō ngā le ora nei. Ai mai se foi o mawhitanga o tā la talu na maliu malioti. O ta mālo whai, mo mori atu foi la mātou whaftai, ono o sio mātou atu nu pele, o Samoa, tuto tasi. Walana whainga mālo, mātou te whaftai la o fio, o na ui lava, i whenga iai sio mātou atu nuu, atu langa le mautonu, i ngase mālo, o lo whapea, o na whewesia iai a nganga o le atu nuu, atu langa mai iai e pese iwa le eise whamui. Ai mātou te si pele vi inga ma le whaftai la o fio le tama. Wa lo soifua oe, lo soifua fo Jesu Kiriso lo mātou li, lalai mālo, lea mua mai ere sao le tonga mo mātou nganga. Mātou te tonu ai, e lea unua fo i lo lofa ia Samoa. Wa o loa tunu tofi, pio na valo ia mai, fai ai oe mātou o Samoa, ai fai mātou maunu. O fianga lea o mātou nganga. O alava foi whawhita uli e ptaiai mai mātou. Ai mai sisi o mātou tunu pele. E mawhana lava o mātou loto. Wai whamaoni lo lofa. E ami tonu foi lau fio. E te letu ua e te letu la fo ina lava. Samoa malo atunu. Fiso swani e nganga taftapua e o le atunu. So se mea o lala mpapa au ai. Mai se tonu Samoa. Mai se foi atunu e mamau. E tua lo fai. Si e whamangalo Samoa. Whamangalo foi lo atunu. A mata mai. Iulu eo atu lava i se au pito i titi. Tu mau au whamanianga ia Samoa. Samoa atoa. Wamanuia. I whaafonga anga. Ta pua ia lo atunu. Iso se tu o le nei langi. Wamanuia. Na ia tunu o lo mātou au mawai. Leli i. Manu nofu ai. Eo atu foi lau asi singa i maota ngase umalava. La tau o mawhatia ai leli i. I lau whamalo longa. Ai maise le pai atu o a au. Alofa. Whamaisenga foi i e o whano noa. Matu taro foi lau asi singa i wharipui. Ia ia vea whasalanga. Lo whapea na. Sai ti ai la tau. E whai ma moe fou o se ora fou. Mo i la tau le lumanai. Anu ia sawalinga o fufuanga aluaru ma mau. Alau whanau whatuatua. A inga foi ma whaputputonga o e kāresia. A maiseo malo kerisiano o malawa. Wasa ilinga malo ma sovi inga i e tele lava. Whamanuia foi le tua. Mātou mātua tua sina. Ma whai o na mātou tā poe whatasi atu i le nei tū la fiafi. Whamanuia la o one a taito malana o whenga luenga ngā lului. O whatinu ina ngā luenga ma wonanga a wale tau tuaina o si o mātou o tunu peli. Leli i, mātou tuina atu mea umai lo mātou whatua tua. Lo e whafonga mai sila i o mātou mana o mo mātou na ngona. Ai mai se foi talo leo a lau whanau leli i. Ono mea umoro mawhatia ai i mātou, e mai se o mātou tunu.
Ma tu te manatu lava le lie ngase me uma ia te oe. Wa o oe le tali. E mai e whawhiawhi na ai tangata uma lava. Ine to e tasi sa mua. Tasi le maftanga lau whanau. Peo nei whina ngalo ai le nei lalangi. Whamanuia fwoi le nei whiawhi staimi o le po. To whawhama mo moe le lie. E iai o ao lofa e pui pui ma malitia le sai fu ma leona. Nis fwoi whia ngai ma ngā luenga. Pe malanga inga i so se me. Iala tele vave o le ea le sami. E iai o ao e pui pui ai ma malitia lau whanau. Talo ia whamanuia sa mo uma. O lo whapea o nā lana. Papa au mai so se tu o le nei lalunangi. Ia whapea na whaunga ina le sai fu ma leona. O wale whalau te reina o lo fina ngalo. I ngā ruenga o whengai mai lato. Lato umalawa le tua, ngā rurue mo ngā ruenga le lei o le neipo. E mawhutaina e manu iai. O mātu te talo fisosani mai se taimi. Mātu whalongolongo se upu e te o mai mātu te fia ai. Ia te talo mātu loto. O walawa le whai o mātu loto au lo fina ngalo le li. Ina ia i watu mea umai lo lava vi inga. Ilo suafa Yesu mātu te talo training. Amen. Lata tu tapo yatu le viinga o sania. Oh
whamamalu o le atua le tama. Le alo, ngale anganga paia. Amen. Ai petai mātou te tautala atu i le poto le atua ua lilo maua nātia. Na tau fia i le atua na mua lava. I tātou manui ai. O le mea na le iloa se li e tasi o le nei lalangi. O ana lato i loa, o lato le whasatau ina le li e ona le manuia. O whiwhiria whai pe fitu ma le valu. Mai tusi sa tātou whaitau ina. O mua konito lan tau pe lua, whai pe fitu ma le valu. O whiwhiria e whai ma tātou matua. Te whaafonga o te whaitau ina. Ai petai, mātou te tautala atu i le poto le atua o lilo maua nātia. Na tau fia i le atua na mua lava, ina i tātou manu iai. O le mea na le iloa e se li e tasi o le nei lalangi. A wā ana lātou i loa, o ua lātou le whasataro ina le li e ona le manu iai. O lau tua o le tātou launga, o le nei e fiafi. O le poto ua le iloa. O le poto ua le iloa. O kainito le ingoa o le aitele i eleni. Sa no fai paulo tausanga atoa ma masina e ono. Me i fatui nai le kalesia. Ma se kalesia le i whaingo fi. Ona, o se kalesia na fatuina i tangata anu. Po tangata foi maulalo ma le tau loa. E le tali ina le tara inga paulo e popoto mali. Ano la tau e mwhai on tātou whapea o tangata e maulalo lo latou tūlanga. Au i tū foi nai mwhai on tātou mafo whawai le ngā ruenga le tua. Ma le filifilina o le neila lo langi o lo tō soifua ma tātou no nofai. E le fifilia mai lunga le ngā ruenga le tua. O le ngā ruenga e filifili mai le loto maulalo ma le anga manu. Le ngā ruenga e amata mai le murumurina o vai. Amata mai se ngā ruenga maulalo. Se yo lava ina whae ina e le tua. Ma le tūlanga na sa fai ma fianga o le apostolo le amataina o le nganuenga. Ona, e tau le mana o mia fua ni tangata popoto ma ni ali. Tangata wasili lo latu to mai mo le atamai. Awa lava, e le tau pulea no e tau aloa mai e vai. E amata mea ai le nganuenga le tua. Wau latu na e fatu tua ma fa moe i le tua. Lo lato wola ma le malosi. Halangolango foi le tua le poto ma le tamai. Lato te ati ngā ei le kalesia. Ma te tono foi fa pena foi i kalesia uma le telo kalesia. Lo fatu tu solo le lalo langi. Penga taia o na mataina e nisi. O iai le poto ma le malosi. Nisi o tele le oa ma le tamahainga. Ai pe lavo i lato o lo tamo fai. Lo tamo fai atu lo lato soifua. Ina ia whapea na whamanuia ina. O lato nai whaingo fie. O na lato maua le tala le lei. Pa mai sa talia e tangata anu. Le tala inga le apostol. Tasi tau sanga masina e ono. Nanga lue ai le apostolo i Kornito. O te atu ia on saulea o Apollo. Ma wha wau le ngā ruenga. Atonu o mafuanga nā o lo wha pea e tase upo la apostolo Paulo. Ina ua whiwaiwa ai le karesia. Ma wha pea isa na upu. O le karesia na toto ina e Paulo. Ai na wha susu ina e Apollo. O te atu ia e wha longo loa. La apostolo ua whiwaiwa ai le karesia. Ua le mautonu tangata. Ua whaiwaenga le karesia. O pe ai nai. Ua le maua se nofo wherwhani.
maua tinga ai le fina ngalo o la apostol. O no wele ngata ilea. O maua la apostolo se whamtalanga. Wa mata uno fale mai tu maanga whapau pau te tonu o le no. Wele ai pauro ele whaingo fie le ngā ruenga. O tau whatuina. Ia ai o tangata ese le te tonu i le tua. Ma le whatu tuanga o la apostolo Paulo. Ona o le whawai tasi na ia tu i le kalesia. Ina ia whawai ai le kalesia i o la tu manatu malangona. Le whawai ia Yesu Kiriso petai. O leo whalongo mai nei. O tofu a le taitai malana whawai. Ba manata istangata whawai a Paulo. O nisi whawai a Apollo. O ti ngā ai le apostolo. Me e tusi atu lola na ulua i tusi le kalesia ma whamatala ia i lato. Le se senga o le tangata ma le ali o le olna. Yesu Kiriso le na fora inatu ia te lato i le amatanga. Pa mai Paulo i le kalesia. Na whasatau ina e Paulo. Ai a Apollo. O ma ua wana ni au auna. O au e te toina a Apollo e whasusuina. Au le tuana te whatupuina le tala le lei i o tau whina ngalo maloto. O le tā ua le naia, te tau o nau tau waai ai ko nito. O tau o ese mai le whawai nau tuu, le whawai tasi, e ati nai ai le kalesia. O Yesu Kiriso lea. A leo o tau whewaiwai ai. Ma mai ale whawai ale tangata ia. O tau tautala, ma o tau ngā le rue whale tino. Ma fua anga le nā. O tau se ese ma le whawai na tuinatu ia tautou. O le fia la apostolo ma tusi mai ai. Petai, lana urutu ai tusi i koronito. Ma i sa ili mai ai tito e fia maua se tala. Pe a le tusi mua po sala mua le nu. Sala mua le kalesia. Po to e faise fa le lenga o le mafu anga le lan tusi. Ai no mau e la apostolo tala fia. O to e tasi fina ngalo o le kalesia. O lato lolo lato se o sala mua. Ina o lato fa ngalo le fa vai no ruai fa vai na ile kalesia. Sto si atu Paulo ma fa pe atu. O le poto na le atua. Le ana tu natu e fa vai ai o tau manatu. E fa usi ai o tau langona. Ina isi ti ai le kalesia. Ma vi i ai le atua. Le poto le nana matu e teita ina ai o tau loto ma o tau nganga. Ai pitai o tau se ese. Ma fa le tino o tau manatu. O le ala na. O leilo ai le poto le tua. Au tusi atu ia te utou. Ia te foi mai le whawai. Sa ili le poto o le tua. O le poto le nai toi le lei ai o tou. Ma si ti ai lo tau tūlanga i le ngā luenga le tua. Sara mo le nu. Mau e paule tala o fia lo na lotu. Ma watu e foi lana wha maalo le tusi lo na lua. Malana wha maanga longa ia la tau sa ulawa vale o le nu. Sa la tu pisa o. Ma le mautonu ai a nganga o tangata. Le o toi le le nu. Le nu sa fe vai ai. Sa le mautonu i manatu malangona. Ona o latu se ese. Ona o latu le loa le wha vai. Le na tusi e tuai Paulo o le poto o le tuana fua ina moutou. E fai moutou poto. Sana tia e le tua mai e ri sili o le nei lalolangi. Dai se so la tūna i loa. A le poto na iai lava i la matanga. A lea o fo ina atu ia te tau apitai. O lea o lilo lau tau vai o lei loa. O le mele na o tau whewaiwa iai. O nai le mawhai o nai loa o tau le poto o le tua. Ina o whale tino o tau. Sa moe lau whafonga anga. Tato i loa lava o le fina ngalo le tua o i tato te sa ili ai malo ngasa malo o los fa pia na fa ina isi o tato o tunu talo fai
E te tonunga Samoa. Ua lilo, ma ua leilo le poto le tua na fo ina ia Samoa. O le poto le tua na fo ina ia Samoa e fausia ai manatu malangona. E fausia ai le atunu, e whaavai ai le atua. E fausia ai le nofo whaarfani ma le nofo le leo le atunu. E le whaapito manu ia tasi. Ai o tai ma tangata umo le atunu. Whaafonga mai ma tātou whaalongolongo ma tātou po ina le tātou atunu. Tātou uma o fo ina ma ele poto le atua. O le poto le atua o Jesu Kiriso lea. E whaavai ai manatu malangona i le taitaina o ainga o e kalesia. Ai mai se foi pa lo mana upu fai. O le mea watu lai mai si o tātou atunu. O le ilo le poto le na. Le mea alofa le tua na tui natu ia Samoa. Fua ina atu ia na taitai. Le na walo ia mai e na whanua i le amatanga. E tali le langi. Le poto lea na tua i lalo ma malu. Ma pa ia ai matau i le tua. O whea mo ua iai nei. O lo taito nunga. Wa mai i koronito. O si whātai ta inga i mea ro tutupu nei. I le nei lalo langi i whaingata. O si whātai ta inga i mea ro whewai. Ro whewai vai ai nuu ma inga. O whioanga ma malo. E whai ma whātai ta inga. Wangalo ia koronito. Le whaavai na whaavai ngai le apostolo le karesia le mtang. Le whaavai le poto na fo ina iai a te ilato. Au alato se ese ino whaale tino o lato manatu. Pe leo le mea ele nā Samoa. Ua se ese tātou ma le whaavai na i Samoa. Ma ua vema mea ua lilo ai ma ua leilo le poto na mai. E whausia ai o tau whingalo mo tātou na ngona. E whausia ai pai unga le lei ma wala e mau ai le file mu ma le nofo le lei o tangata. O lei lo le poto. O lei lo le poto ino fale tino i tātou. Ma o tātou se e se ai ma le whaavai o le lofa. Ma le file mu e tau si ai le nofo le lei ma le whalfani. Samo ai o le nau o le apostolo le kalesia i e toi fale lei le kalesia. Sa ili le poto leo o leiloa. E whape whea na sa ili. Sa ili ino whale nganga i tātou. Whale nganga le tautala, whale nganga manatu. Whale nganga o tātou langona, whale nganga le nganui. A wā le poto e whale nganga le. O le alame e mwhai le poto mo Samoa. Na manatu lau so, o lava lo lato sila fia, o le vai lea na malanga ai. O lato masani e wha ma le sou o le vasa. Ai na o lava le taimi na le mawhai lato se me tasi. O ngalo e ai lato o loto wha le li. Le poto na tui natu e le tua e ai lato. E wha moe moe ai. Patu te le whanguina Jesu e whaise wa venga i le ai lava. Na whangu Jesu e manatu. Fesosa ni atu i tau walo ina o le wa. Ala me o tupu. O tulai Jesu ma vavao i le sami. Vavao le vai, vavao matangi. Ona malu lea. Ai wha mau ftau tatalai ma whapea. O ai ea le nei tangata o sustai ai. Le matangi ma le vai. Samo ai. O awhi tāma whainga tāo tulai mai nei. A o loana whale nganga o tātou manatu malangona. E ma whai lava e le poto. Le alo le tua sai fuana tulai atu. Ma vavao whainga tā ma pūponga. Ma lu ai le fōlaunga le tunu. Ma lu ai pina ngalo ma loto whaavau vau. Ai matau i le tua i lona vinga. Le poto o le loa. Sa ili nei. Sa ili le ola whale nganga. Ia manuia sa moa manuia foi lau whafunganga. Soa fo Jesu. Amen. Tatu tapo yatu i le vinga o saunia. Muli
uma ma le lalangi uma le manuia ma le file mua lau fio le atua le tama e lo saile Iesu Keriso ma ftanga ma lau lava nganga pa ia nei matai o lava i le whaavavau lava. Amen.
Se pong mali le kani sipa bo tonga ke siano America Samoa mai panga I tu America Samoa pa mai tu ele tanto saulinga no tu ne fiafi pe ona be ai le sunga le pai au manolo manolo sunga pon fili to mata sa nganu doi na ua mali par tu ya to lua statio e kani sia purenga o kilani e pa ka asa pa po wina I ranui ia pa aptai le tu wa e manuia la pai vai ne to sanga tolu spulmon tupu sanga no due ai ia vi inga po ile tua per pata ba le ona fai ma fonga tau moli pulenga le radio Samoa ia mai sel maro le tunu le pengalong stofi mure atu pa malo mar pa tai la sunga for fili to mata pa tai ele manatu mai po ia mai sel so ani mai ta to nga wenga ele awinatu peo fanga tu ilungo la leo le radio Samoa de la manera la leo fai mala ba al pingano lo tato tu ele tu la ono ya mese lava na yo tato tu asin sina mole lava I malu ta puai ono mole ato to le manosi ya o mo ne lao le awina tu ai tato sounding ano tu ilungo le tu ale radio Samoa ya pa ponga ina yo tato tu a lo pa penan pa to ria nga senga se tino I moto malawa ya ni spo ele I mo sa uninga o ne ya so ele la bota to lot fa ta sai ma to pa mano pa tai pa te tele lava pon pele ma tu mai me se tu mai po la so so ni ne foi piafi le o lo sa po e pion pa ia lo ta to tua ya to ma ta wina I pe so I fu mo ta to bola pa ne nganga ba tu pa mano ma pa tai ang le li mo pe lo mano si tino sili le nganga ya wa lama le ngad wenga le tu so se ala wala wina fo I o lua tu mo pa unga le li mo lo mano si se si fa si manga mai ile lo fo le li ya la penana lo ngadu lo ai pa tai mo ne pia lo fa tele mo lo man no fo alo mo via fo I mano longo le po mo fo le va yaso a mata il na fo va yaso mo le anga le tai tanto pelo I pe ai tar sanga lo fa tele atu to veo se pato pa u ele lei tu po ma fala io so pil ngalo mo tanto lonto le ta u le upo le ola sulu io tanto vai o le mama lama io tanto wana tu maulu vi inga ile tu nei ma so uma le au noa su 5 minute tane le tu lai fitu ya awina tanto po kalame o se singa I mautanga sengase ya anga tu ile por a por fitu tana tato le no o aso so ifua malu le tunu tani tu lai vanu to fa lola le lua ya lofa ya tatonu tani tu lai va manu malole upo moni pe atu sai marfa moi o lo malanga le sunga ya pasta titi sale pe man pa tu ya tania ya mo po so ta inga lungo telefoni pe am fai ona vala umai ya la patonu ni pe la por clame I le tu lai va pe atu sai marfa moi ai to pata lo fa tu le tu ale radio Samoa su 5 iva toru amo le mamalo tanto tu no ne ya piafi o le pola sa la su sfuru February lua o lo 5 ta lo fa lava to pata lo fa poi a au ta le lo va pena polo ta le su che riso ya wani nganga ya ina mo ya lo malo pata lo ya tu no mano le tu no fa ponga mai ya sila mau marto tu ada radio Samoa ya porovan pata patu talo falava martua peso sa motanga sengase moto malawa pa penan pata to lian malo le tino inga sengase rutino alofa tele atu mapata alofa atu talo falava dengan tai leo da uso mesvo tina to pa pino tulio lanto pa salanga alofa tele atu pata alofa atu talofa
tano whanama, e o lava na ianam whanau, ea, mano whaaputai, mano wholau, tātou maua, pile mua le ne fiafi, ea, anga leleli, la tau lunga o le ala, anga atu i mauta malawa, ua poi ia tāpua inga le fiafi, ea, whaamnia le li, awara tā alo, awara nei whaonga ina telefoni, ea, a tau nuk le manuia le alofa le li, tanga i lunga o wha ilo, le awala, awara so lini ena tu la fono, ea, mau po inisi o se leni, ea, o kau posi aku, ia le tau sanga pola to, ea, ta awone le mo le pasia mo li, ea, mo le sanga le mo, alofa te le atu, ea, mo le malu le tunu fo atu mo to malawa, ai mo le pa mano mo pa tai, la tu na lava sau ninga le nea so pa malo pa tai, o lo pa mano si na, ea ta oto fia mta pena foi, ea le vai foi fe au mga nuenga tiu te mwhaiva, wana awaile li, ea na fia, umana ave lau tau langa pese o vi inga, ea mese vo le tātou tupi tau whao, tau mawha whanenganga, tono malu fia le nea so, ea maulunga pelvi inga po le atua, e wha malo wha aptai, malo le tunu ul wha malo siai, ea, mese vo lau pangaranga pa ia le atua, pena ino launga, iso sto vina le aso, ea wha malo, wha aptai lau pangaranga pa ia le atua, wha amria le li, taimi tula, mai sulubi rute, tāne o le tula e fitu, ea, nga e tula fitu o tātou programe, ea se singa i mo ngase, Patalabati alo sina mai merabet pa te tele lava mo lo fanga ea o le vi inga po le tua pena po le vala au mai e o tuli le tpunga ea mano lava pa tai sa unia lo to sa pati atai au e o tuli le tpunga ea mai America ea manuia to sa pati atai au Rebecca Paulatanga malainga ea mano pa tai le ngata leo fi nau misi lei malainga ea lo pa te atu maro le tenu apena po ia tama le sala ia malo lava ia anga ia fo i le na fo tu ia malo lava ainga patau i so paliulu pa tai upu ole ne po api malo pa tai ia pa ne ne pa songon maro le tenu ia mai so ni so ka le si o patau no ina la to ta po inga ne api ia pa malo si mo lunga vi inga ole tua po ia tu matu ma watu ia te ia nei maso umai le au noa. Oh
Uwasaona oli oli neiloloto ya Yesu Uwa ya faula ya te au Unamne pese fo Pese Alleluia Olela Olowa nganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli oli Totomoa ela aula uwala ua faine Talula na lofa ya te au Ua mua mea lele Pese Alleluia Olela Olowa nganga oya nganga oe Yes we Ala mai wa oli oli ya Ia tupu ala ona mai sepama ua toto O Yesu lava lepo ngai O laura mi o fo Pese Alleluia Olela Olowa nganga oya nganga oe Yes we Paula mai o oli oli Leolanga nei atoa le atali Ono le tofi elelei Ono o mausali Pese
Hallelujah, olela, oloa nganga oia nganga oe. Yes, where, vala mai o oli, oli oi. E a whai e ngō tolenga, e a lilo whanua, awane i ngā loai, samo ole nukuma le tua, tama samo ai se ala mai, walutia oe i peau, se lamona moni e tautuai, talomo oi e whanakapa. Pe a o Sofia o Lausa, e matangi whaingata, le atua e tausi mai, au le pule e file mumai, tama samoa e se ala mai, walutia oe i pehau, se lamona moni e tautuai, talomo oi e whaapapa. Pe alamatia o upo, pe anunu lautofa, oi le tau tai lelei, sau le au e te ai le nasesei, tama samoa e se ala mai, walutia oe i pehau, se lamona moni e tautuai, talomo oi e whaapapa. Tama samoa e se ala mai, walutia oe i pehau, se lamona moni e tautuai, talomo oi e whaapapa. Talomo oi e whaapapa. E whai e ngoto le la, si whakamaria le sino le fi le mo, ina ua, tūlai mai tātou taimi le ua, whāmi nute wa te ane tūlai fitu le tautua le Radio Samoa, so lima i wa tōru a mō, toi whataro whāntu, pa i mōrunga le tātou tunu, mai se le nau māpua tu i mauta malawa, wha mā lo whātai, wha mā losi tāpo inga i le ne aso le asa pati, tātou te māna tunatu fi le muai, i le wha mā oni o le alofa o le li, i le tō soi fua mora tātou wola, le ua pō, sa pati sa ur whale elan whanau wha atua, tātou tuwhi tau whao ai tau mawha whale nganga. Ea mā lor pale, mā lor sai, mā lor wha mā los, me inga fo i le atua, wha aptai lau whingan wenga, wha ia le atua, ea mora tapena ino, la unga e mesel foraina, tala le so ke riso, mo ni nganga mo i maron mā lor wha aptai, o maritai mea tātou porklame, o se singa i mautanga sangase, me so wha manu mā lor, Yesu ke riso o le fōma e o fōma. Malana pa mana longa e pa iatu pa iane pa ifo tātou te mano losi ai. Pa tālo pātu ai. So te mauta ngāsi, mauta malawa lo pātou to lia le mamano le atunu. Pea lava ya ngā i au se le fia le li mea uma. E te tangi atu, te mana au atu, te au ngangi atu. Lon se le fia le. Pea ngai o e mati i ngā o tino lo pātu atua e te mano lo ai. Porowan patalo patu tato por kalame le ngata yao te roneo atano mau he lava e maputa mai ai lungo lo moenga bama ya ele matango fio de li malone fa maoni lana fa mano longa lo pa yatu pa yane pa ifo mau ma lo si tato te ngā mo ia malone ngano
alofa te le atu mana tua pe o tō tano haolo tō whā tua mano loai i le alofa malanga leo le atua. Pe lava e tātou sa i linga fia sila lava le i lofi ngalo mano uloto. O mai fi tam whaing tā le ala fea tātou te anga i e tātou sa i linga. Ta sile ala tātou te uia tātou te o i le li. Mano tātou tariton o lana wha mano longa tātou te mano losia. Alofa te le atu. Ta wia o pe senga wha le nganga vi ingaro tātou tua whai mawai mano au e ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga mawama ia e le matango fie le alofa wha maoni o lo tātou tua o i lava o le fo mai o fo mai. O mai le kai kona e olofo salane o le kuna o le ana rasuena e Yesu falalano nei ai falalano Joseph Mamaila falalano nei
fa'afia mai ali I fo mai e te ae fo I le tinga masani Yesu uana oe lo unei toe fa'amoe moe ua o usulu fa'i atu yo a alofa Iai mau I lau fa'amalolonga Yesu o mea nei o a'u e tina O te whaalongo atu I lo unu apa E pepelai mata se ia o ina pongita E malama e samata pongia Yesu uana oe lo unei toe fa'amoe moe
tuli mavivia te oe tula yon luma o se mea o te ofoai Alo matango fie Fali e mea maue whaia Aoi me whaola Loa li le tupu Uana o oe I lo wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le whaola Vailo mai ai E whaavavau lo ua lofa No ani la langi To tuli mavivia te oe Tula yo luma O se mea o te ofoai Alo matango fie Fali a mea maue whaia Aoi me whaora Loa li le tupu Uana o oe I lau wha moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le whaola Whailo mai ai E whaavavau lo ua lofa Loa li le langi To tuli mavivia te oe Loa li le langi To tuli mavivia te oe Loa li
Ie tau si mai se whakamari o le anga papaya onga mai si o tātou tunu i Samoa whamai atu ai le tātou porklame mo i lanto i lo ato o tō le manosi so se mautanga se ngase mauto malawa iau te oroneo atunu e mamau si la fia i le ri me uma lava lo patu tua e te mano lo ai lofa te le atu tātou porklame tau iau pe senga o bi inga lo tātou tua fai ma vai ma lua e ta oto ai i oti ngai lunga lo manga mas po nisi o ainga pe ngai pa no anga o nisi pele ma tanga o motsia o maranga mani pa mai se le nganga o ri bi inga lo tato tua tato te ma panai spa bongo nei porklame le sao moa mori elo to so fua mo tato vola los rono minuto o te ai tu live fitu ile tau tu are radio Samoa su lima e va toru amo mana tolo o manuia la fa song Samoa mai sore na o i mo to malawa tapo ingore ne yaso to mo moni lava le ngangor fa tai le tolo tato tru la to sa pa mano losi tapo inga pela no fa yat e mo lo le ono aso fa no tolo to lua la tali mole asa o lopo talian a met soi fo maola i taito ai fai me sili moneli pe on fai me sili le tua e ala ia Yesu Keriso o le ase ta tani atu i lea lofa ia so uma me se o lea lofa ia Yesu Keriso le aise angasala na i u lungor sa taulo matanga tau le bao le langi malo langi le lofa le nana sa ili ai tatou na le loa le angasala fo i albi inga i le atua o lofa tua te malo lo ai te pata lofa atu le malo le tātou tunu me se o tunu e mamao ia o te orone ta lofa lama la tau lungo le ala awar pao ngā inga telefoni ta awar lo le mo le pasia mo li mo le saunga le mo ai pule lama oe lofa talia na me se o i fua mola i taito le fautuang tu alano le radio Samoa ai leo fatunuina e taito le mamalo le tātou tunu ai lofa te le atu fo i atu i mauta malawa tau ta Yesu i tau sa tau nuu i le manuia mo fo i mano longa pile mo i le lofa le li talatu tato leino aso i fo i mano le tato tanu tolu fitu tasi lima i batoro i numera ia te mala au mai ai tato i meli on the air at radiosamoa.co.nz lunga le Facebook page ma lunga le YouTube channel ia mo le mno mala au mai pa apea o la so spuru ono le so i fua mai ai o le so surono februari lua olo nima anawa menor tato leina ia mo aso i fua mano tato tunu tani tu lai manu toi paolola le ulua i alofa anawa menor tato leina mo aso i fua mano tato tunu o le pese lea e o tui le tupunga pa mai o lana pese le request ia lana pese lenga mai when you touch me Lord pai pasta poni ponti ia se mama ai pe mono pese e o tui le tupunga mai Amerika manuia to sapati ata ia with no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. When you touch
touch me, Lord. I may be blessed, anointed and clean. Ina ua e pai mai, ma'awe ese mai a'u mai baru. Ile mea sa o savali ai, sale ai, maso ufa'a moe moe. Ina ua e pa I mai, na malolo ai, lo ua nganga. Yesu fa'afetai, I loa lofa ua o wolai. Ina ua e pa I mai, ma'awe ese mai a'u mai banu. Ile mea sa o savali ai, sale ai, maso ufa'a moe moe. Ina ua e pa I mai, na malolo ai, lo ua nganga. Yesu fa'afetai, I loa lofa ua o wolai. Yesu, toe pa'i mai, I le uanga sala, olo pa'i mai, le ali'i e, o te malosi ai, fa'au mama mai. Sama mani, ai awa le
Oa I fuina mai Ia mato o lai E ali e Yesu e whawhitai Oi ea unei le tangata Ua e mana tungai ai lamo Tele taimi e ngalo ai koe Ne alini e I no uno toe Ma o tau mama ma oe O o lo lava titi whai tama Na e tongi o lai le tangata Ne alini e wa whaamalo Na upulele a wamani e o Wamani e mani e mano Yesue na e whatalai Ina ia mātou whaia Ma whamanatu Ia so uma e a aia ai Ole a reto no le ne waina O mata ua whengaina O sia pea Se ia o I le inunga Oi ea unei le tangata Ua e mana tungai ai lama Tele taimi e ngalo ai koe Ne alini e I lo uno toe Ma o tau mama ma oe A o lo lava titi whai tama Na e tongi o lai le tangata Ne alini e wa whaamalo Na upulele a wamani e o Wamani e mani e mano Ne alini e wa whaamalo Na upulele a wamani e o Wamani e mani e mano Ua tali tonu
bu se po ma ni ka le se pa po tonga ke se ana sa mo mai ma ngale sai pa maria tu ai o so po mano ta to no maria tele o to wasa so po time to mai so lo me rute ona ta na le tu la balu la me rute ta so se ato programme toi fa ola le ua ia lofa fanga so po le ta to programme bi ingalo ta to tua ta le tu la iva man le pomoni le o mauti no programme na le tu la iva ta to no amoso ta inga mai sa mo e u fa no ina pasta titi sa pe mar pa to ya tania ya le io fanga so pe ta to programme ta to no lo mo riel mano le to ma po atu i moto manawa ma no na pa ne yaso ta po inga le ri ya manolo file mure mar fia o mana avela tau langa pese tau langa o bi inga ya mai vile ri ya mese mo tau mafa pa le nganga tau mafa mato ai le lofo le ri panga ina i tato ya mata to fia yo o ne tele tau mafa pa le tino ai ke u yo pa pena lama ya ma lo fa tain malo le tro fa ma losi i tapo inga le tua le aso le sa pati tapo e le ri ya ma tpo le fanga pa ia ne tua pena ina o la unga le upo le ola sulu yo tato vai ma lama yo tato wala bi le ri pa tala pati absolua i Samuelu pena po ia ainga pa tau i so pa le ulu e le ngata le o atina e pupa ma le ainga i o tui le tpunga ma ni to sa pati ataya Utah America ya saudi auto pingano loto sa pantia ta pa de la le America Samoa loptelatu Maria Rosa Pio tu ya malainga lo patu alo sina ati mai merabet ya mano la vale mam tu mai ne fiafi pam ni le na minute ta to se atu le proclame to Paulo la le udwa ya lo fa
Te tono marwali lau tā po inga Samoa le ne po ia piafi. Ina ua mai a mai tā po inga sa pia ngai ai po i mano le atunu. Tai matu lama le nganga o le wha mano ma le wha tai. E te imi tātou te wha vai ai. Ia tātou manatu le wha maoni o le lofo le ri. O le asta tani atu i le lofo le atua. Tāte tutua e lunga ma tā wha manosi. Tātou o e whai fin ngano le atua e aua ia e tātou. Matu wha mano ma wha apatani. Maro le atunu o le atua le atunu o. Io lama na yalong whanau e mese lau whangarong pa ia le atua. Ia le ua pō le aso. La sapati o le li. Tātou tāpua iai. Ia mau lunga pēr lona vi inga e tū mau e wha mau. Lewa tāpena mai tātou porklame to e wha orola. Leo rua e lofa sungar to ina. Ia to wha mau pepe. Ia me soe sungar to ina. Ia to ala manafotu wha ponuu. Tātou porklame to e wha orola. Leo rua e lofa. Si mai alau wha ponga Samoa. E toi whataro whātu sa moe lau whasausaunga I le neia whiawhi. Ua o mai foi ia ua lava ia le whataunuina o tātou por kalame pe on masaniai po o so sāta I tasi. O na manatu ai lea sa moa, watu lava le anganga o le whawhitai I le whafonga mai. Ia ma le whaaluino taimi tātou te mafutai. Ia wale so ino le tātou por kalame ua whaingoina. O le toe whaola le urua I lofa. E whailo leo ma fonga o le whailaunga o le tātou por kalame ma sani o po a sāta I tasi. E watu ai le au whaatalofa whaafeilo e atuai. Le mamalu o Samoa o whea lava le mea o lo e maua mai ai. Ia le whaasalaunga a le tātou ala leo whaasalalau. Maise o le tātou por kalame I le neia fiafi. Mātou te ofo alofa atu ma whaatalofa atu. Mai se lava I sunga I whaafenga inga mō lātou wharitua. Sunga ia o mō lātou wharitua. E mai se o le au kerisiano Samoa sa whapea o na urufia malu. Tai tasi I le nei asa. Ia wata po inga osi I le atua I le nei aso. Tai tonu le wha moe sa wha muni eina I tātou. Ia a o tā pua I le atua I le nei asa. Ia whaafero I atuai I le tātou. Por kalame le nea fiafi ana pa anga mana wo ma sandi o e ro whapea o na so mai pe le tātou por kalame ia ma whātāua ina I le tātou mawhitanga e hala I le por kalame ua tā ua o le toe whaola o le urua I lofa. Ia e whapea foi o na whawhido I atu ma whātālo whātu I le sunga le li iao ao ia taito taloto ia maise o le pūlenga ma le au whainga luenga a le Radio Samoa su lima I watolu a mo nei fo ia wanoa o lo tātou so ta iai e hala I lunga o upenga ta whailangi. Ia e le whangaluin fo I o tātou mātua ta māmatina ua whapea o na soifua mātua ia vea nei por kalame ta whai e le mawhai o na whaatasi atu I sauninga I au sāta I tasi o na le tūlanga matua ia ta talo lava I le tua I whapea o na whafo I siere malosi ia wā lava le mafutanga I tonu e kālesia. Ia, meise o tonu o tātou a inga. E whaangalo ina fōi o tātou pa anga o lo whapea o na whaafonga mai tonu so se whale mai. So se maota ngase. Ia e whaatalo whaatu a te outou le nei a fiafi. Whaatalo whaatu fōi i uso matua whaafene. O lo tūri whaasalanga I tonu to ese. I le whaangalo ina lama o tau I a mātou ta talo. Tau na ia tātou maua se mafutanga I le nei a fiafi. E ala le tātou por kalame. Ia, talo I whapeona ia I whamonianga le atua o tātou mafuta ai I le nei a fiafi I fia fo I whaatalo whātu I le fonga le tātou por kalame le nei a fiafi le sunga to ina sinia ia to ala manfotu whaofunu
o ia lava o le whailaunga o le tātou por kalame i po sa te itasi tau nei whamunia le tua, se uputo mai le fionga le tua, e whapea ona tātou mafuta ai foi i le nei a fiafi. Ia, e le whangalo ina foi le tāpo inga nei a inga, mai se o paanga, ia, mātou manatua foi, ia nisi o lau whainga luenga o nei por kalame, o lo whapea ona maua i mai o le tino, sunga le toi ina ia apuru, i whapea foi le sunga le toi ina ia fiu, ia muti noa lava o lo whapea na taputapua i mai, ia whamanuia le atua, ia o tātou mafuta ai i lunga o le reitio le neitu lao le fiafi, ia e mai le whailaunga ma le au whaingaluenga le tātou por kalame Samoa mātou tu whapea tuai, ia manuia le tātou mafutanga, ma ia whamanuia le atua, ia a o e whafonga mai mo mai, i le neitu lao le fiafi, ia o le tātou mai tātou pesi, ona whaileo le talo, ia ma so atuai le tātou por kalame. Tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi. O e lava o le atua pa ia. O e o le atua foa. O e o te pule awa o le langi atoa ma le langi. Mātou o mai le neia fiafi ta maa. Mo le whatanu ina o le porkalami o le neia fiafi le atua. Mātou te talo. Fe lava mea o whaafonga maua mai ai i le nei porkalame a mātou pāanga mawo. Ai maisi o Samoa o loo fia le nei porkalame. Ta talo i e whamanuia i a te ila tau. Whamanuia fo ina i o mātou ta māmati nā mātua. Lo whaapeo na maua tino i ngāsi o leo langa le atua. Whaafo i sia le mālosi i a te ila tau. Talo fo i lau fio mo lau o whainga ruenga. So ngai whaafea ngai ngā mo lātou whaletua o so ngai awa mo lātou whaletua. Mai o lo whaapeo tau a vea lo fina ngala o lea tua. Whaamanuia le lātou tautua i a te oi. Mātou te talo whaapetoa lava pa anga le nei porkalame le tua o whaafonga mai. Iai lau whaamanianga. O mātou a inga ma mātou wō le tua. Iai whaamanianga lau fio. Talo fo i lau fio lau auna o le a whaapeo na whai mafonga o lau a fionga le nei a fiafi. Ta talo iai lau whaamanianga. Whaawina lau auna le mana mai le langi. Ina i whaasoa ma le whaingo fia ma le manino lo fina ngalo. Mo i mātou sa moa i le nei a fiafi. O le mātou talo le ie. Whaatasi mai le nganga o lau fio ma i mātou. Ma i whaapeo tūna muri awina i mātou e le alofa o le mātou tama. A matai nai le nei porkalame se iau o ina whaiwina.
fo I matu maule vi inga ia te oi matu talo lele I fa manuela ona ia taito a fa pe ona fa o wina por kalambio le nia fiafi se tai fo yo la manam fo ia tu la inga fe lo ai fa le tu mo le no fo alu mo le ainga tu maule vi inga ia te oi lo matu te matu fa ta va a ma se o matu fa ia ta ma fa mo le fa mangalo le fo le nia fiafi ai tu maulu lava vi inga nei se ia o fa vau ono Yesu amen. Ia langona lava le nganga whaafitai pe a umanei o na tātou talanoa I lo tātou tamapa ia le tua le mawa ia. Ia tātou te mautinoa lava ua tātou whaatasi ma le tua le mawa ia. Ia I o tātou loto I leo noa. Moli ai fwoi le nganga whaafitai I lau whaafongafonga mai mua mai. Se o se vahenga lava lo maua mai le tātou pokalame ia fiafia o sate itas. Ia I le au unanga fwoi le le tio o lo whapeona wha leo I nā tuele tātou pōkalame au kila nei. Fi tā tunga I fōi le, tua taulangi po le tunga le. O ia teito ia vi ia le tua I mea uma. Nā tolo o manuia o tō uma, pa anga masani, ia a siri lava lo tātou whaafitai pēr, ia I le tua tō taspa ia le tamā le alo ma le nganga sā. Ia o lo o manuia ai le tātou whaasoa ala I lau whaafongafonga, ma mawhai ai fōi lo ma ua vai. Ia ala le malosi le pai mai o le anganga o le atua ma pai atu I lau whaafonga ma mori o te tono aimfina ngalo. A fionga tala ngata le atua o le tatalo. Ia whamanu ia le atua I lau whaafonga mai mo mai. I so se no foanga ma so se vaenga o le lalulang. Lo maua mai le tātou o nangare netu la fiafi. Ia o le tātou por kalame foi uti lava na iso foi upu foi ole ama fa onga ina le netu la fiafi e ma manu ina foi la mai moanga fa le nganga ia ave foi se oso vevela fa le nganga ia wa fa iva ma fe au le vai so fo ia me se fo le fa sauni tu foi ia I malo longole pongi sa ua tua oi ma malama o toi le nei fiafi ole a fionga pa ia le tua ole a feita wina mai le fionga inga fol tu sale fai evangelia o matei o lona mata upe 5 o lona fai upe fasa furu e wha ngata mai fai upe fasa furu ma le vadu evangelia matei o ia o lona mata upe 5 tua ole a matanga le ole launga Yesu mata upe 5 mata upe ono ia e wha umaina ele mata upe 7 ole fai upe fasa furu le ole ama fai tau fela folafoa ia ole mata upe 5 o tu so matei o e wha ngata mai I le whai upo e whaas fulu ma le walu. O a fionga pa ia le atua, o le fia whai se wha masinonga ma oe e ave lou o futino, ia e tu atu fo iai ma lou o futele. Aise na te taua nau mai lua te o ma ia I le maila e tasi. I nā o ia o lua ma ia I maila e lua. Ia avatu I le ua o le mai ia te oe, a ua foi e te liliu ese, I le ua fia no tupe ia te oe. Ua utou whaalongo, na whai mai, ia e alo whaatu I le lua te tua oi, a ia ino I le ua ita mai ia te oe. A o te whai atua u ia te outou, ia outou alo lo whaatu I e ua ita mai ia te outou, ia outou whaamanui atu I e ua whetu mai ia te outou, ia outou wanga lele atu I e ua ino mai ia te outou, ia outou te talo foi, mo e ua tuua I fua mai, ma whaasau wā mai ia te outou. Ina ia whaia outou mātali I olo outou ta mā o le langi, o le na te whaaoso I lona la I e ua amio leanga a tō ma e ua amio le lei. O ia whaatato I fofo I le ua I e ua amio tonu a tō ma e ua amio leanga. Awa a whaitou te alo lofa atu I e ua alo lofa mai a te outou. Se a ese tau I tau te mauai. E le whaia ea lea e le au te lona o lea lava mea. Pe a whaitou te whaapito lo outou whialo whani o outou uso, se a se mea sili o outou whaia. E le whaapea ea ona whaia le au te lona. Man whai upo e wha vātu wha amu. O le nei, ia ato atoa ona le lei o la outou wa mio. E pei o lo outou ta mā o le langi e ato atoa ona le lei o ia. Amen. E se le matango fio le vaenga lea, ai o se saunoanga ma se ma le lenga fo I ale tai o le au filifilia e to se furu ma le lua o so o Yesu.
e matua le whaingo fie lava o na whaatinoina. Se i vanga nā o le tangata ua mawai le whaarupenga lea ta ua i le tusi leo. E peru e sumare tasi alo na whai upe tolu sumare vadu. Whamai e lea o ngāle la lulangi ia te ila tau na. Ia le tari tonunga e nā o tangata whapena ua ola masoifua i le tapu laa ato o toa le atua. Ua na o le tuspa ia, ua na o le anganga pa ia, ua na o Yesu ma le atua lava i lona soifua. O le mata upu le lima e te talaina lava i le whai upu mua ma le whai upu e lua o lo Yesu a whai tau whapene. Ua sila atu ia i le moto o tangata, o na maliwa e leo ia i le maunga ua nofua i lalo o na o maya i leo o na so o ia te ia. Ua ia whetala i atu ma o atu ia te ila tau, ua whape atu, whafonga la whai upe toru leo la whai tawina i le sunga tau wha. Amu ia e loto maulalo, a wae o la tau le malo le langi. O lea la wa au maia, le isi vaenga o lo omo moli mai e le tua. Ufa mai wa uifo o ia i lungo le maunga, e le i nofo pe, e fio Yesu i se nofo, fa mai ua nofo o ia lono wingo lungo le mutia, ia po o lungo fo i le pefu, o se vaenga e le ise mutia o le maunga. Ia fa mai ua sao fai ma lala i lalo, o le launga e matua moli tino atu e le mamau tangata. Fa mai ua wifo o ia i le maunga whaatasi, maona au so o ma le motu tangata o e fetu leni ma muli atu. E whaalongo longo i upu mamana, ma upu whaaola lo tātou ke wiso. A o lea lae avatu lavale amatanga amu ia e loto maulalo. A wā e o la tau le malo le langi. Ua mautino a ai e tau wha manino ma tau wha malama. Nei foi upu ia na ma whaitawina le whai upu e whasa fulu e whaangata mai le whai upu muli. O le mata upu le lima. O lo matua au mai ai sa moa o te le iloa iai. Ia te oe sau whaafongafonga. Ai moa uia. I le so ina fo le nei mata upu le nei aso a wase. I nati mai le afionga pa ia le atua. E tā pena ina ai o tātou whaiva whaale nganga. I sa valinga ma whetu linga. I whaiva matiu te le urufafo ma le urufale. A wao sa tani lava ia e fasi mai tātou i le tino. Ai o le atua e tau mai lava i le nganga. O le tau ale na o lo whaia pele whinaunga. I aso whai pea. Po aso whai so o lo tātou. O langa nei po o le soifuanga o le e soifua ma o wolai. O le na nau mai o le atua. Ina ia whapa ia ina, ma ia tātou wola i se o langa manu malo. Ai o sa tani fo ia, e fi nau lava mai fo i, e whaase se ma ave, e se i tātou, i a aoma mana le mawa ia o le atua, mana tua, o le alava taua le fo ina amata mai le langi matulia, i sau loa, o so whai loa le urua i tangata i e tena, e moni ia. Moni ia o whai mai le atua, e ua lua te ai, ua tangole, ti a poro e twist nai, upu ta itasini nii, e se ase au na tātou whaataua ina. Tali lolo finele ai. Mo umona whetalai mai le atua po Yehova o la au uma mate a ai ai. Ai o le la au e tasi wha mai aua mate a ai ai. Aua foi mate pa iai nei maoti. Toi tali le ngata. Pipelo na tala. Tai mialo te pa iai. Pupula o lua mata e pia. Pio ni atua. O le mafua angana na nau waisi. Siti nā i te tono e tēnā. Wa fia atua fōi, ai mana tua. Le whato a umo na turi e sea mai sa tani. Ma waso wawa nona e fita wina leo le whaadinga e sifuruma le rua le mata upu atua. O lo ta otoa i nāle teimina tulia e se mai ai sa tani. Ia whaatasi ma le tasi vai toru. O au a ngelu le pōngi sā. Lea e whaia nei le lato misiona lea. O le wha sa oro. Wha leanga whasioti ma wha umatia le au keusiano. I le ola le te soifua ma o wolai. Amen. O le ala au mai ale whai upu le ana a mataina ai le maa whai tau mali. Uso au auna nei. O le fia whai se wha amasinonga ma oe e avelo o futino. Ia e tu atu fo iai ma lou o futele. Mana tua ta ofi mai nei vaenga mana nei e ia. O le sa au noa Yesu e wha manatu le au wha afongafonga. Wha atase i malona au so o fe mou wai. Ma le mautonu. Le au so o na mata e fia va ai va venga a uma o na toi fo ia le i le olanga o so fai so
O le isi mafu anga foi o le isi o ke usianu na mulimuli o le fia mata I vavenga. Fatase ma le fia aiwai umo na faya leo vavenga Yesu. Le alai mata ngo fia le momori na atu le au fonga. E le o mamao malolato. Faila unga malolato wawao. Manatua faisi si vate isi o pule la ai tonu o ala po o monga pa I o le tua male e kale sia le ai e a fifio ma lala tu no fo I le vaenga mo lalo o se maru tele a le tala no anga le e so o stuli aso o tau awe le o mamao I lungo le monga o le tua po le monga o rive le la au mai ai fa mai Yesu o ai se fia ave pe fia no se ofu fe mana o se mea tō tino oe po o lo ofu tino fa mai le fa o Yesu o wale ave I ai le na o le ofu tino ai ave me fo wa ya tu ai malea male ofu tele o le ase va enga ta wa mo moli mai ai ta to le fina ngalo lofa male fina ngalo lilo le tua e matua ese ale value o le ofu tino male ofu tele o futele ia e ta ua o le Royal Road I motu ia isisae ia po le comment ofu tata puvai ia ofu fo ia mala e ia na tatala ese vita I le teimi le wahanga atu Yesu e whaatau tawina ave ese lona ofu tele ave ese maisi ofu male ia na sai eilo na au ia ai au maile lona ofu tele le fmai walato fai ai le vili tato wawa ai le mea na fai ai e fita la fa lava au lo ke riso malo tato li fa aola I lunga e o le va le langi ma le langi I le no foanga na yaile sa tauro e ta u le no foanga le urupo ale u faia le lato kempo o mona tufa ye isi la e na pe fa e la e o Yesu ai fa me wale me fa na lato tufa ina le ofulea fiu e su ese ai ele ma wo se ai le oftele le le na la to fai ai le vili po o ye fa sanga ye le vili e mo wo ina le ofu le a le ata manino mo tato o le mata utia o le me o le tau ma fa lava au lo ke viso na maliu mo o e ma o e pe la autu le nei fa soa to e fa ola le ulua ya lofa le atua na fio liu tino tangata na maliu ma fa lava au lunga korkota a o le fai ai le kempo a fita I lalo ifo o a ao le ua umontu ia I ona vae ma ona lima I fao. Fa mata ele fa pena I ta ua le telo taimi. Na ona tātou o lava fo I sauninga ma tāpua inga. Tātou vivi I ma pepese I tae ao ma fiafi. Pe o le fa taita inga le lei. Lea ua tātou sori muri vae pe sori muri a ao ma iei lo tau pa ia ma lo tau mamalu. I ta pe nanga fa le anganga na yo tātou tua ao ma tua o ma vae. Ai a uma foi ona tātou toi kempo ale I lalo ifo o le faa o le tanga na whaia ele atua mo oe moa. O le fia fai se faa masinonga ma oe e ave lo o futino ia e tu watu fo iai ma lo o futele. O le tala noa I le faa masinonga lo no winga o le faa teita inga le wa au mai le Yesu le au faa fonga ma ona so. O le fia fai se faa masinonga faa teita inga le lei. Fai ngō fie. Pe a whaapea o lo uso hau o na nei ona le oftino lea ma te fi nau. Ia I uano ua le momori le whaamasino o au e ona le oftino. E ui e le sa umia tō tino o le uso hau o na nei ona. Fa mai la, a whai o le ua umana o iai. A ua lane I le au mai ana o le vaenga I titi lea. O le ofutino la I titi. Ai fa mai lea tua ave iai male ofutele. Ave iai lea. Lono winga o le tala noa le atua o wale avea le ofu o umana wha o ngā ina. Ai toi a vatu I ai malea, male ofu o le best of the best. O le mea le lei, o le mea sili, o le mea taunga tā. Ai sea, o ai le na wha o a le na wha o le atua e ala I lona alo. E le au mai ai se vai ngā mea le alofa o le atua. O le atua a toa na ofo mai. Lona alo pele, to a tasi lava. E ma liu ma wha lava au. Mo oe moa. A o se whaateita inga e matua sili o na whaingo fie. Mo le kerisiano ua au sia le tapula a le atua. O mari whai upo e whaas furu ma le tasi. Ai se na te taua nau mai lua te o maia I le maila e tasi. I nao ia o lua maia I maila e lua. A whai e taua nau maia o e lo usa au au na nei se ua. La ngona alo vai vai.
ma dia ia o le uso sau tau se fa uma mai la fua mata o mamao le tala loa ai te ua maho atu uma mai mai ka koe o le uma mai o le aso dango ai le iso kaui po se kokongi e se le fai ngofi o le fai kau ia fionga pa ia le akua a o le sa vali ma la ai fa kingo ma kuā fai ngata la ai le fai ngata i le tangata ua soi fua ma ua fa pa ia ina i yala o ke viso ai se na te taua nau mai lua te o mai i le mai la tasi ina o ia o lua i mai la lua lono winga o le fa mautu wina o le alofa moni e le faia na o le teimitas a ia toe fa o popo pea pe o le tala lea na toe fe sili ale profeta o Elia ya Eliseia la se me te mana o ai a tate le ivala il polkala me le tua fa mai Eliseia ya Elia fa alua mai lo wanganga ya te receive or let that proportion of your spirit be upon me Nono inga au noa mali fa alua mai o le nganga o le atua i lo soi fua au ona malo wola fa tau va e faia le mesili e au sanga e le tu vai a tatou fuafuanga ai sea tatou o tangato le tino e fia pu o se mea e le mana o fo e faia fa alua se mele le se tangata se i vanga na le tangata ua ola e tu sa le o onga alo tato wali i faola. Ia e avatu i le ua ole mai i ate oe, a ua fo i ete li liu ese i le ua fia no tupe i ate oe. A tono le te fonga mai li nea fiafi sa moa, tu lou o tau pa ia mo tau sa le a vea, a ona te o i se i sa uoma mai ana ua fia, ona ai ta lafu i ate oe. Ai le aia ma se tongi ina, fa mata ele o se lu i le mo oe. E uia o na te mativa ma pelo ngia tu sa le lua tia na fai. E fa mai alofa pe iai, tausi pe iai, fa fanga pe iai. Nang o le iai le tala le muli mai de fai upu muli. Le na tau a lunga iai. Ia le maa fai tau ina o le afionga nei. A le atua le mata upe lima o le amatanga o le launga Yesu. Ia e avatu i le ua ole mai i ate oe. Aua foi e te li liu ese i le ua fia no tupe i ate oe. Te leia o tātou fo ia e fia e. E maafuta i maafutanga fale a inga a fitau i lor shopping center i se tangata o lai. Fie ua e i lor tangata aia e sa i li tupe atu i ate oe. Alolo. A o le tala le na whamaitala sa tani ia i le atua i le la tana noanga le yopu mua. Mai ea. Ua mata ufua e ala o ono yopu i ate oe. Ai whamai le atua malana. Whamatalanga na mita atua i a satani. Fa mai le tala satani no uma le tala noanga fe sili ia le atu fe na if me satani na o le lalo lang o me na fai no o fi sa vali ya ile lalo lang pe mo so wa no fe ta wa ile yo puna mo o fa mai le o fa mtala nga le atu ya satani te le va ai fo la o no yo fa mai le tala satani yoi na o i lo la o no tangata sao le amio mai alo i me le anga ile tasi se alo na famele upu e alo ese i mea leanga. Ia o le a mai oe. Whawhiana e alo le neiva ias. E o whai aia maa ua te le loa tālu sia. E tā uo iai sa u pauna le mamafa pe a o na fua ina. Lo u kerisiano le fua whaatau le atua. Te le o teimi e alo ina i o tātou a inga. Te le ina alo ina i tangata a isi fua iai. Le au homeless. A o le au mai a mo i tātou le nei whaate i ta inga. Awane o tātou alo ai, i e fia no tupe i ate oe. E auna o fai atu e fai asi fai ngata o le mata upu le nei. A o le mata upu e fōringa mau lei, mo moli atu i le ngangana o aso fai so. Ai o le whaati nonga e matua fai ngo fie lava, pe a au sia le awala o lo fina ngalo ai le atua. Pa mari fai upu e fast food ma le tolu, Ua o tau wha alongo na whai mai, ia e alofa atu i le lua te tua oi, a ia ino i le ua hita mai i a te oi.
A o te whai atu au ia te otou, ia otou walo lofa atu ie ua ita mai ia te otou. Ia otou whaamanui atu ie ua whetuu mai ia te otou. Ia otou wanga lelei atu ie ua ino mai ia te otou. Ia otou ta talo fo i mo ie ua tu wa i fua mai, ma whaasa wa mai ia te otou. Amen. He whai ala li si whainga tāte lo le vaenga lea. Te le io a fianga ia au mai amu ia oepe a whai o le te sa o loto mai i le lisi lea. A o te whai atu au ia te otou. Ia otou walo lofa atu ie ua ita mai ia te otou tasi. Ia otou whaamanui atu ie ua whetuu mai ia te otou lua. Ia otou wanga lelei atu ie ua ino mai ia te otou toru. Ia otou ta talo fo i mo e ua tua i fua mai ia te otou. Ma whaasa wā ia te otou. Ke fie te tatalo se tangata e sa wā ia te oi. Se tangata e pelongia so oi. Se tangata e le whaamaoni ni lua tuutuunga mani ai inga i vaenga o le tautua au nei whanua o le ngā tai whale ai meiseo whaamanuianga tau sele. Te fie te tatalo ia. Te fie te whaamangalo. E te fie tausi matoi whawhanga ia i letua i ngā tangata. E matua le whaingo fia pe atu ia i o tātou tangata. Leanga o tātou o tangata o lo so i fua maola i leo langa o le tino anga sala. Yeah. Ai o le mafua anga le mo mori mai a Yesu. A le na sau ola mamanu malo ina i lo tātou o li whao. A le na sau o i o le wha o ao e ola manu malo o le keusiano. A whaila ele, i se keusiano e au sia le whai upule e fast food ma le wha peona o whaitawin. O le ala so fina ngalo i ai i le ala wā piapi ma le ala wā telele tā uani. I le tau whai unga le la, unga le mta upe fitu. Alo na whai upe, suma le tolu ma suma le wha. Wā piapi le ala. To ai titi la to we ui etu ia. Le ana ala wā piapi. O le ala e tau le manuia o lo o fio ai le atua. Ai whamai e wā tele le ala. E to a tele fo i la to e ui atu ai. O whea tau i ai. E tau le māleia ma le whaafanoga e whaavavau. Ia te tangoa o e te utu le mu i ai oi. O le fu te tau mawhaia o e wha o i ai. Wai maa nei alo tau whaafofonga mai. I le mo moli nā to o le wheau. Al popolenga. E whai te tala le matangi e pe o upolo tātou atunu. O mata fa mai le atua o i tātou o tusi whai tau o le lalolangi. O le launga le o tele au lo so i fuanga. O te fiwa o te toanga le lotu. Ai a whai o laiwe, whai mai ni a uoso le. Mai maua pe anga hola i le li ila. O le makua ai ua i le mamuru se meisis. O le makua pe peloa. Io le hale aunga. A le o langa ma le launga le o tele. O lo so i fua ma lo uola ua so i fua i ke riso. O ka se matautia. Ma nei o nei whaawa onga. Sau ale ata li o le atua. O le princesa o le universa. Sau a whaawa. O le milionea o le ata li o le tilionea o tilionea. I le whaatu sa ina i eini pilionea. Le anga o le atua e ana. Le atu lau e pe o la le whaisala mo lusu ma le whaawa i kumua mua. O le atu lau ma mea uma o iai o a Yehova ia. De langi, lalo le whanua ma lalo ifo le nei fonga ene ele. Uma o na manu malo ina sa moa. Mali, au whaafonga o le tātou whaasoa. Le toi whaola ola le rua i alofa. Le ala le na matua mo moli ato i ke wiso. O le aanga atu e tau soa ma tau ave le sa taulo ma mafatu. O lana toi vaenga o whaahi ua leo lana misiona. Whaamole mole to a whase e fofonga ina la. Le whai upo e whasu ma le lima tasi leo so a whai tau ese le tā ua. Ina ia whaia o tau ma ta li i o lo o tau ta maa o ililangi. O le na te whaoso i lona la i e a mi o le lei. O ia whaatoto i fofoi le ua i e ua mi o tonu. A toa ma e ua mi o le tonu. Amene. E tatala i le whai upu. A whai tātou te manu malo ina. Ma tātou pasi le su enga whaaleanganga le whai upu e fast food ma le wha. I le tatalo, whawhanga, fusi, whaalava, ma whaia wahenga le lei uma i lau fili. Reconcile with your enemies.
ia lua le lei ma le lo oita ma ia te oe. O le winga tonu ale le mo mole e keriso. Whawhiona e whai mai ma o whai ifo o au le kerisiano. Ai le o mawhai ona o whai ale wha o nga leo le reconciliation. O le leinga, oina whaateita ia. A le wa sau le atua e whai le leinga. E sa ilima ia te oe maa ule tangata anga sala. Ia ilona alo pele to atasi o keriso Yesu. O le tāua la le whai upule whasuma lima. E whai asi lo loto le whai upule whasuma lima. Pa angare toi wha ola ola le rua e lofa. Ina ia whaia o tau mātali i o lo o tau ta mā oi le langi. Atali i o lo o tau ta mā oi le langi. Lono winga a pasi mai le whai upuna e whātoru man whai upu e whawha. O ko meti a. O oe maa o le atali i ma le awhawhine o le atua. O i tātou o le whanau o le atua. Pe a tātou whawhanga le tangata o fia ai. Angale anga mai, angale lei mai. Whetuu mai, te talo. Whai ale me siri. Awa o uma ona manu mā loa i ai. Yesu ke visolo tātou whaau hao. Whamai leo le wha amatalanga le whai unga leo le whai upu e whai suma le lima. O le na te wha oso i lona la i e ua mio le anga. A toa ma e ua mio le lei. Wa ia wha ato i fofo i le ua i e ua mio tonu. A toa ma e ua mio le tonu. Pa anga le toi wha aura ola le rua i alofa. Na ona tu watu ai o talane o le fo te tau mwhai au ia ola ina. Ma ia maua i se vi inga o le atua. Fa mali whai upule whasuma lima. E timu ia le whanua e ngā lua e ai le tangata wha pau pau e tāpua i maifo le la au mani. Ma le pāpui pui. Ma le wha tangata. E le mawhai o na ngangana e wha manuia ma wha marolo. E wha pēnā fwoi o na. La ina le whanua o le tangata e wha atua i le atua. E palasi fwoi le timu e wha susuina ai. Ia le wha ele le anga le tangata wha pau pau e le iloa le atua. E susu foi. Ma fa pena na tupu le whanua o le tangata wha atua i le atua. Le alofa e le wha atua o i o le atua. E susulu pia le lalo na miotonu. Lo na alofa e le wha atua o ia. Aina ona wha manatua i ate o ele ate li i ma le fine o le atua. Le uo Yesu le nitu la fiafi pa anga le toi wha ola ola. Le ulua i alofa. E iai le taimi wha ahi o le polkalame le atua. O le atu ese inai, oti mama moe pe o le tātou whaasoa i le asana se ima vai atu nei. E le tala pelo ai, le fofonga o Yehova i ate oi mau. Pa wala tātou vaenga, tā pena masauni, e wha maoni, e le tala pe pelo le atua. Pe o le tusi le wha mose le numera e lusuma le tolu, a o lona whai upa sifuru ma le iwa. E le se tangata le atua e tala pe pelo ai. A fetalai le tua e wha manuia e wha avavau. A fetalai e wha malaia e wha avavau. Le ase wha mauninga. O toi mawhai e se ata mai o le nei lalo langi, o na toi whau ni vai o le ngata. I le wha malaianga wa le ngata sa whao na vai. A le waso solo le mutia. A tu se ina se tina se tulou ma o loa ta ua. E mawhai se tina o lai sa au ni tu se ina a lai tali le telefoni po la hei ta alo le tablet. Le hai. O le oi ma le tinga e ngata ai. E te whanau ma le tinga. Ai ale tu pa malosi. O se e ai ma le afu ia so uma. Le ala o tātou iloa nei. Ai aso toma makomolo. Na to ofia na sao mai ai. E na o lota amana na whanau tene. Whaumatianga a fitalai le atua e whaumatia e le lefu. Ile peo le emo le mata. Ai ale taimi o noa. To fia na whaasau ina. Na ole to amaru. Le atua la le ua longo mai mui tātou. Le langi ma le ola e whaavavau. Le paafi ma le afi e whaavavau. E le se tala whaafangongo sa moa. E aha umaha meo le ola nei. Ai ma umau ma whano ilo tātou ola. Se ale au ngau le nei lalo langi. Ai ma umau ailo uso i fua malo ola. O ka le matango fia, o le mana o ma le mana ongo mo o ma yei le tua na fawina, lo so i fua malo uola. Ia a vea oe, a vea i tātou uma o le whanau, o le atalii, ma le awhawhine o le atua. E susulu i ai le lalo na lofa malana mi o tonu. E whape na fo na tātou langona le pai mai, o le sau ma le timu, mai le atua.
ai le whaamasinonga whaaiu, o le awhai mea tonu e le whaapito ai le alofa o le atua, i le na ia whaia le alofa, i le tangata na whetu umai, i le tangata na tusi mai le lima, ma sa uni e whaia se me le anga moia, tausi, whawhanga, whaala whaalavalava, whale pui pui na e iai, whale mai na e iai, tangata ese na e iai, e se le matango fie, o le nei whaarupenga e au mai e le atua. Au mai alo le marifai upo e whasu ma le ono, a wā, a whaitou te alo lofa atu i e walo lofa mai a te o tou, se a e se tau i tou te mauai, e le whaia e lea, e le au te lona, o lea lava mea. Ma nei e o fesiri la i wa amata, o mona mo moli e le atua le au whaalongolongo, se ia o le ta ele o la tau loto, o na tu watu lo lea i ai malea, ma le lui, e ala i le fesiri. A wā a whaitou te alo lofa atu e walo lofa mai a te o tou, se a e le tau i tou te mauai, e le whaia e le au te lona, o lea lava mea, lea lava o tātou i loa. Tele le alofa le alo whaia pēa i tātou i tua oi, le alofa o tamai le awhawhine, le alofa o tinai le atari, le alofa o tātou i o tātou mātua, le alofa fo ele e kālesia i le au whaingaluenga tofi o lo tāse. A o lea au mai a wha mai whamtala ngā Yesu le au wha afonga ma le au wha alongolongo ma le au so. E le o whaia e le au te lona. Ia le tātou te iloa le nā tula o le au te lona. Pei lavo i la tau i o le au wao la afonga. E ao wha asili le taui. A o lea la au mai a le whai upo e whasu ma le fitu wha ma le mole. Se i wha afonga i e whi tau i na le usa au au na nei. Pe a whai tau te wha pitolo o tau whaalfani o tau uso. Se a se me sili o tau whaia. E le whaape e ona whaia le au te lona. Le wha ua toi au mea le upu leo le whaapito. Pe a whai e whaapito lo o tau alofa. Se a se mea tau te maua. E le whaia e le au te lona. Le au maia le fesili a toi e tali lava i le natura leo le au te lona. Langa o tama i e tau mawhai atu Yesu e na o le mori molia. E na o le mori taia. O tama foi e na pito i luma. Ma lato whao so ina Pilato. E ui a ua whawhano Pilato, whamai Pilato, o te le iloa se me salai le nei tangata. A watu whaitalia o tau. E tau te iloa. Ina ua toe au mai whaalua Yesu ana paule ole. O le ko vana ma le whaamasino sili. Na au mai whaalua ia Yesu. E whaia i ena na whaiunga. E ui lava e tonu lo na mawhau. Ai na whaia la na whaiunga i uleo mai ona au tafa. I le alalanga ale lalolangi. Na fefe Pilato le anga o ia le kovana sili. O ia o le whaamasino. Tele to finga o Pilato. Ua sili ona popole ilo na to finga a ia le whaasataruina Yesu e o kometi au na esi. Tele le au keusiano e popole le to finga. Ua manatu i whai ama so otanga, a ua le whaia le mea ami o tonu, a e fefe ne i wha amaro Roma, a e sea mai lona tu finga. Ne la ua manino a, e le whaia e lea, e le au te lona. A le asa upu mana, ia lea au mai a ma whaangua i tātou, le upu leo le whaapito. Pe a whaitou te whaapito lo o tou whealfani o tou uso. Ke le fo inisi o mātua, e o fo i a mātou, e o mātua maa. O uso mo tu vafin e ya le tangata o whanaunga e a wau i le tina e a wau i le tama a o lewa au mai mo tātou e o fo i maftanga whale e kalesia e iai fo i anisio a ingai e whaapito i le alofo o nisio whaafenga inga tu lou se whaamatalanga a o lewa au mai a ua vau ia mai e Yesu le awala leo le whaapito lo alofa le anga ele ia fio mai le atua ala ilona alo na whaapito na o tangata iutaia. Na saua mai a momori le fe au itua oi o tangata o nu ese. Le ata fo inai le whaaringa le ie. Le ana iloa e petelu. Aina matua wha iloa ato Yesu le tali ato o toa. La e wha pea petelu ia la whaaringa na o mai wha atoru fa mai petelu le atua le ai e le to ia lo ngutu se me tasi o nā mea. Ai o manu uma, o manu fe ai ma manu ele aina le sau le whaaringa le ie. Sau wha atoru fa mai le tala petelu le atua e le to ia lo ngutu se me tasi o nā mea. Fa mai le atua ma le ufonga mai le langi. Tuirunga e fasi ma ai.
Ai o ifo le fai upo lusu ma le valu. O le tusi na ngaruenga mata upo se fulu. Na e au mai mamomoli mai ele nganga o le atua. E le o mea ai ese lo na winga whare tino. Ai ona ua tele le shellfish o isala elu. Wa manatu na o la atou wale atua. E le manatu e o atu i tangata o nu ese. Nea la au mai ai le soa whaitau le upo fasu ma le fitu. Le soi fuanga o le naite si le fiama o uloa. Le tele o teimi tātou te whaapito ai. Mōna o le tangata e te whai ai. Mōna o la uou te iloa ni leie maua mai e fui se mea mo au. Mōna o le tangata o lo lava a inga. Nya, tu lo ala u whaafonga mana sa mo. Nya, e le ana, tu si ale a aosi, lo ia le a tātou, le wangu nguru ai fwoi lungo, social media ni neiva yaso. Wa o le ana faulea, ia le pālota le aile. Tu langa o nei ta iole, Miss South Pacific. Ia la sa o le lili whai unga si o tātou tanga. O le vale pe atue e tali atu le isi tangata. Ia o le anu tu umai e whaia le whai unga. A o le atua e lea, le whai tu au. Lia lau a momori mai mo i tātou le nei mai moanga. Tu watu ai o talane. O te tau ma whaifo ia uia pe o te ausia. Le nei meo le ola i le olanga e te whaapito a lo fiarofani na o tangata. Tau te masani, tau te whaia, e te alofa ma e fie iai. Whaafofonga la i le vaenga lea wa au maia e lea tua o se pole, e taula iai, fina ngalo lea tua le whai upo e whaasu ma le vadu. Usira lau whaafonga i o le whai unga whai nā tātou whaasoa. O le nei, ia ato atoa o na le leo la au tau amio, e pei o lo tau tamā o i le langi e ato atoa o na le lei o ia. Ne ai ama se tasi o tātou e ato o toa. Whamaile tala ina ua whai atu ma. Sau noa atu le si tangata ia Yesu. Le au na le le ie. A e tali Yesu o te ta ua au. E le lei wana o lo ta ma e ato o toa na lei. A e sa o le lei le whamtalanga tangata lea. Le aise anga sala. O le maa moe le aise pona le aise ila. A ua sau. E fasia i lunga o korokota. Ona o le fina ngalo o le atua. A o le hata le ua fufola ma le whai upo e whaasu ma le vana. Na o mea ato o toa le aima na o iai le atua. Na o mea ato o toa the new brand. E leo mana o mia se mea fui la te alatua e whameo le second hand. Le au mai le whai upo e whaasu ma le vana. O le ne i ato o toa o na le leo la o toa wa mio. Le ale mele tala no iai le atua i ato o toa. O lo o langa malo soifua malo o langa ia ato atoa ona le lei o la o to wa mio e fa pei oi e pei o lo o to tama o le langi ato atoa ona le lei o ia a fai la le ato atoa pei fo ona mo moli mai apostolo Jacopo a fai e tausi polo inga po tu la fono iva ai tato feie e tu la fono e tasi wa feie la ato le tato su enga wole o nga ato tu la fono iva o le fesiri la. O ai la se iso tātou e currency le aru le lang. Pe a whai e tausi le iwa ai whai e ina le tas. A o le ua au mea le luinga mo i tātou le whai upule e whaasuma le vāru. O le nei, ia ato atoa ona le lei o la o tō wāmio e pei o lo o tō ta mā o le lang. E ato atoa ona le lei o ia. Upu le o le ato atoa. Ia, whato a maualo tātou ato atoa. Pe a tātou whaia le fina ngalo le atua. A le hale fina ngalo le atua. Le ana whaailoa atu e le atua le perfeta o Mika. Mika alona mata upe ono alona whai upe varu sole. Ua whaali atu e ia te oe le melelei. Se hafo i se me fina ngalo ia i ova. Pe a leo se tasi o nā mea. Ona whamaile o le atua ia Mika. Ta uatu ilana whianga inga whemo mo wai. Mua ia whaile ami o tonu. Lua ia whaile alofa. Ona toru lea. Whio hai maloa tua ma le loto wha mawalalo. Sole. Ua whaali atu e ia te oe maa u le mea le lei. Le ale nā mea le lei. Le wha la tanga. Le soifua o le atua e ala ilo na alo. Mai leo le whaamitalanga le atua ia Mika. Pe a leo se tasi o nā mea ia whaile ami o tonu. Nau i le alofa o na lua u lima lea. Ma lua feo hai ma loa tua ia so uma e lea unoa. O ha mai oe. O ha mai loa alofa.
o e fia e te wala au i le atua o le atana, te mo o mia le atua e pa i atu i o ao mo lima. Pe o le mori mau, al perfecta o Isaia e lima iwa fai upu mua e le pu le a ao Yehova. Le a ao Yehova e o ai tuli manu e fia o le lalolangi. Pe a o atu le atua, ia sa mo lona a ao e o le tuli manu o pule ono. E o le tuli manu o Amerika sa mo i tutuila manua o tu mua. Apo lima mamanono e o i ai le a ao. Ai atu li manu e fia o le lalolangi. O le a ao le atua. E o i tuli manu uma o le lalolangi. O le nei, ia ato atoa o na le lei o la tātou a mio. Fa pei o ai, pei o le atua na ia faa o i lo na alo e to atasi. Na liu i le tangata pei o oi maau. E ato atoa ona le lei o ia. O le langi ma le ola e faa vavau le te tā pena ma usauni atu iai. E le alu iai se mea faa le atoa. Na o le e faya le fina ngalo lo tātou tamau i le langi. Faa lau tele, wa ia faa o Sofia i pia mo e ngā ruanga i o tau fina ngalo mo o tau loto, ma ia avea o se fatu e pa ule lei, ina ia susu u pia fiong pa ia le atua, e tau so ina i pia, lo so i fua ma lo tātou ola, e pa iatu, e pa iane, e pa ifo, i fare ma, i fare pui, niso fata ngā ina e te moni, e meiseo ne kerisiano, ua saune wha mamuru a aho le atua o no mea wha tau wa ma mea wha fia le olanga a e ngalo ia te i lātou e whano ai lo lātou ola. Wha manu ia le atua ia i le au wha fonga meise o Samoa ma pā anga le tātou porkalami o le toe wha ola le urua i alofa. La au wha uina i tātou se te talo. Lo mātou ta mai o i le langi le atua whaafonga te talo le ta mātali manao o la wafio lava o le atua e malia ai o mātou manaunga i so se mea lelei, i so se mea mamana, i so se mea paia, i so se mea ato atoa ia e maise o loa lofa le whaatua o ia. Whaaftai mo le avanoa, whaafetai mo le taimi, whaaftai mo le malosi o mātou whaalu ina e siri nei lo se isi lava mea e pupu ma popole ia ilo mātou ola. Mātou whaafetai i lau whanau whaatuatua o la ngona ina whaasoa i to tono maru i tāpua inga i le malama ua mo watu a veo se oso le lei a wailu i tau mai lava sa tani malama le soifua o lau whanau whaatuatua a ua umauna whaia ina sa tani a o le keviso o le tai au o le manu malo e manu malo ia tātou taua ia whamanuia i le au unanga le neipu lenga whamanuia ta ma i lau au na le sunga le au hao ia teito taloto le whaletua ma le nofo alo le ekalesia no nofo ato mai se fo iso lato whaife au ma le lato whianginga tausi ma le whaletua whaamanuia lau fio whaamanuia i tūtino le nei au unanga le nei le tio ma porkalame uma o lo wha leo ina ai lau a fionga le tūsipa ia whaamanuia sa moa i ona tuli manu ma ta whae fio no pia i mau mawai mai se o pa anga masani le toi fa ola ola le urua ia lofa ma le nei le tio fa manuia ma ia pa ia to a mamani se tasi o oi i ti ngā ma mawhitianga ai mai se o le mapu o tonga whitinga ma ta o tonga whainga tai le atu li manu ma le ata whao le laulangi ia le masaa pe o le toto le au keisiano o no le ino sia ma le itangia sa tani o lau tuspa ia ma lou mahala malama o ia te ila tau mātou te talo ia vave o na so o i lau tala le leia e fio mai o lo mātou o lenga lea nisi foi o ita mai whaata uemu mai ia o ngare nei whaasoa mātou te talo e whaamanuia e ua mātou te whetu ma whaamalaia i o lo mātou o lenga lea whaamanuia nei o mātou ta māmati nā soifua mātutua o le nei por kalame whaamanuia ia o na tutofi punonga mai kālesia whaamanuia mai foi, a mātou tau mā vai ma wholau atu i runga le ala i pōngi sā le pōwa ma manu mai, ia a vea lava lua nganga o le tai tā mā mō i mātou. Whaiwa mati uto le nei vai aso whanau ia o onga tapua i ngā mātua, whainga a le to whinga foi le au, whainga ruenga tutofi e te talo mo le manuia le lafu mā moi. Ia whapena ona a maia o se mālosi sili, whaatupu mālosi i lo mātou wola. Tūmau mai ta mai o mātou runga malava, le alofa tu no la o fiol file mo Yesu Kristo a to aita ma male maftanga ma fana malo ngangsa ne yo o le fa vavau e fa vavau lava amen amen amen
Kananapo Theological Seminary mai Kananapo Amerika Samoa le leime uma wa ya Yesu apatasi mai wa tātou fifi le mu. Pamaya to ele tātou proclame to paulola le ua yalofa to pena ina le sunga le to ina ya to fa ba pepe a pe voi sunga to ina ya to ala manfotu fa no mori pa manoma pa tai sunga to ina pena ina nei proclame manuia po ya tu lungo ala de lo po le li to no imoto man lawa I lona pide mo sfa pongo nei proclame ile asamo mo le tu la malu o le o to fa mi rute tari tu la iva ti sa ile atu pe pa to no ina tato proclame lea man malo le opomoni pasta titi sa pe man pa to ya tania ya malo la pa tai pa malo pa tai malo le tunu ma puta mai foi pa tai pa to ya se lin se osi ya pe malo le tunu a tutasi fangale sa mai Hastings ya malo la ma puta mai pe po ya mtai fono e bon ya malo la pa tai man wi po e ele ne po ia fiafi le lo por ele Tami tu mai le wa ta tu la mai tu live ta tu ale radio Samoa so lima iba tolu amo le wa patsmai a pas ta titi san pe ma pa tu a tania ta to proclame per ma sanele tu live manu ma lo le moni smai la pa ponga Samoa Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Yeah.
malo lava. Ia whamanuina pele lo fo le tua le nei po ia fiafi. Ia tono na ia nai si tau whangatala kiti no so tai mene fiafi ai le whaino le u toe fiso tai atu. Ia e mana tu fo i pena la whaitu lale ne fiafi. Ia o le upu moni Samoa. Aleluia. Te lele na temi. Mpena whaponga le upu le tua o le ne fiafi. Ia angale leile tua ia toi. O umana whatalo whantu. Ia ai te mua se whamtalanga muli mai. Ia lele i fulu aku. Ia lo fulu aku ia te whatalo whantu. Te fumanuia le lo fo le tua. I lau whaponga mai le ne fiafi Samoa. E tunu e pele i loto. Ia. Whawhilo i atu. Ia, iuso a wauna ma whaletua, iso se kalesia, whawhilo i ma whatalo whantu le nefiafi. Whawhilo i ma whatalo wha ia tino mātutua. Au sinasino si tātou atanu si o lava yalo ma whanau pele. Ma non se fu manuia i le lofo leli. So se Samoa, so se vaenga o Samoa, le nei atunu ia ma atunu o ma mawho i alo mwhaina e whafonga mai ai. Ia o la onanga le tio Samoa te sinima i watolu a wawe ma wala e mafuta tuai ma mamuri elfe au le lofa tu noa. E whata lofa antu ia te oe le nefiafi. Pese temi mo moto e whafonga ai ia. O le polkalame le nei e manu ma lole upmoni o le avanoa o le whaituto ante tala i le tua. Ua tereni tausanga o au auna ma le whamaulalo. E le whaingofia e sua malie. Ona o le mawalunga ma le sisiria si o le alofa le tua ia. Patalo fatua le nefiafi, patalo fatua i le sunga ia taito. Ona o lo mpani ma ngā lulua pēr ma. So tawau pēr i tele o afiafi. Ngā tia le tato fatawa. So i fu manuia i lau sunga taito. Ia au le tapo inga fue la uso. Ma lor so i fu manuia le nefiafi, ma lor fo lau. Le ngata i leso se Samoa o lo mantua le neipol kalame i lau te talo iu ia tato i tele i whiloa. I manto tele. Tele fu so tato atunu e fiso tai maima. Pa malo mai ia o le vi inga e fo i lava i le tu o le au le vi inga. A fa malo fa ftai no petalo ta po ia fo. Ia ono lo pumonia le tua o le pol kalame peon silfia. Ia le se tala inga se lotu. Ia le li. O te tele tanto o ma tau tau lotu. Ia e tu lo wa Samoa. E ke le mo se mea mai le fa o inga yo se ngo se lotu. E iai leo ngā o lou seifua tāpuai i le tua i te tonu e kalesia o le mea ua mautinoa le mere nā. Ai o le anu le tangata ma tā lai le kalesia po le lotu le te lotu ai. E le whaolai ngais ngaka. E le pepelo le tusipa ia ua na o Yesu Kaviso. O i o le ala, o punoni maleola. O le whiwhilinga sa loto le tangata tā tātou tala noa le seifua ngā o le olanga le nei. A o le whamtalanga le tusipa ia. Samolo watinu pele. A fai o lea o savalia le lua fetau sanga talu na maliu Yesu. O savalia foi la le lua fetau sanga. A o mai le upo le tua. E le to pule oi ya te oi. O le onga na le tuspaia. Ia ono se fuanga le tātou te iai. Ia mai se foi leo langa o tātou iai le right o le tangata. Ia ma ua avea ima mea ua whaia ia. Le loto le tangata lava ia, al whamtalanga tuspa ia. E mantua mai Samoa. E alu la ngata le soifua, ngata le malamalama, ngata le poto le malosi o le tangata. A o le tua malana upu. E leo li liu, e whakavau. O le tua moni tō tāsi. O le na mo i alofa mai. E whamanuina le alofa malanga leo le tua leo noa. O le la savalia, tata noa te whapenale ne fiafi. Au mafuta tu sio tatu watunu pelo Samoa ne fiafia. E whawhitai ale alo fo le tua. E ila tau foi o lo mo foi ona nofta talo ma nofta po ia le nei pol kalame. E to tele tatu o lo talo o lo whapena fuina fso tai mai. E te lo temi ma whailo le nganga whawhitai. Samoa lo watunu pele whawhitai atu. O le viinga foi le tua ngā tia lo tatu whatawa. O nao se au nai whatawa. O vea mawe fe au mo si tātou watunu o Samoa. Ia le ri. Anga le leile tua ia o le nea fiafi. La lua fetau sanga talu no maliu Yesu. Tu loa o te ita. O le alua fe foi tau sanga. Talu no lea mana ia Samoa, Yesu na maliu. Hallelujah. Ia usila whaafonga se mea la au ia le whaasoa nea fiafi. O le alua se lau tau sanga. Tasi
le se lau I valima. Pe afua I le tasi valu tolu o, a tau fale talelei Samoa. Le ua o lima. O sa valia le lua se lau tau sanga. It's going up to 2,000 years now, 200 years. Talu. O lo fale talelei Samoa. Ai, o le whanoa noanga. Samoa lo watinu beli. Talofa. Na lua se lau foi tau sanga. O lea mana ia. E Samoa. Le maliu o Yesu Keriso. A whafonga matatoa I le whiaule tano ina nefi afi. Ia maletele o teimi. Ia maletele fo nisi o aso te toe I le wheso soani o le tua I lona lava alo patunoa. Praise the Lord. O te leo whapea tu la lua se lotosa. E te leo pese ia Yesu, tau Yesu e te talo ia Yesu. Ale whiau. La lua se lautu sanga Samoa. E pe pese Samoa ia Yesu. E te talo ia Yesu. E molimau ia Yesu. Ai o le toa tele o tantou. Ai meisi a fwoi tangata soifum, tangata tapua, e tangata lolotu. So-called Christians. Lea mana ia na maliu o Yesu Keriso. Le alo wingo le whamtalanga. O le upu ma le whamtalanga antus pa ia. Sa whamanato tustala e pelu. Le tau al tu la fono. Sa whamanato tustala e pelu. Le tua e o le tu la fono. Le tangata sa fatia. Ma tangata foi peise I sa iai se lafitanga. Ona o le tu la fono e pa ia. Ai o lona fa le tonu. E whangau ma iei le mengo o le angasala. O le angasala le na e fasio ti ai pe o le tangata. Ma wha umai le soifu o le tangata. Ai pa ia tu la fono. Ai talo por tala tus pa ia. E leisi se mpenta ua mitenuina I le tau singa le tu la fono. Po le nau e fita ua mitenuina le tu la. E manan mau tus pa ia. A fai o le oti I le unga o le tangata na solia le tu la fono mose. Pai ngol tu la fono mose ale se tu la fono mose o le tu la fono a tu la batu ia Israelu. I le taimi o le taita inga ale au aunga le neia le tu o mose no na suafa. E mai la ia. A pai o le oti le unga o le tangata na solia. E tu la fono na batu ia mose. Pai mai la ia e siri atu. Sau po se fulo tu se peru lo tu tala noa tu le nea fiafi. Aleluia. Pai mai e siri atu. Pai penu iwa mai peni a wha o tou I le sili o le mamafa o le tau I e tau te tauina ai le ua stoli le alo le tua ma ua tau le pa iaina le toto o le whengainga na wha pa iaina ai ma ua upu le anga I le anganga o le alofa tu noa ma tau tia I o nei mea sa molo watunu pele. Hallelujah. E tau I fai peru ono na ilunga. Pasolo I fai pule no fai tau ina nei. Hallelujah. Sili atu le mamafa. O le winga na le whamtalanga na lafo le nefiafi. Tu lolo whafunganga ua te ita. O te tau alanga ina pea le fe au le sosani o le nganga pa ia o le tua. Awa o le upulea. E le tu sia fua. Taltonu e le fai ngofie. Tu whate sia. Ai o le fatu ato tus pa ia marke mesi o le whalinga. O nao Yesu wale tali. Tau tinonga le tangata o le tua. O nao Yesu wale tali. Tau tinonga le isala elu nga kawaso foi. Ai lasa manatu. Lasa saola na mena fai. Pupula manta. O le tau tinonga le tangata na o Yesu wale tali. Le apostolo sa filfilia whapitoa mo isala elu o le tau tinonga le na tangata o Yesu wale tali. Valo ia I le amatanga le tusi pa ia po le tusi kenese. E o atu foi le tusi al whalinga. E le o le liu le tua. O na nafi le soe o le whamau sa moa. E sa mua whai mai o ia o le mamoe. O le mamoe o le asele lona fulu whai mai e le aise leo e le aise ngangana. Tusi lima ia Yesu lo na lo fatu noa. E ia te minta pa Yesu e tali atu ai. I le mai ao le nua e le ngata foi lea o le naunau atu foi o tangata ao le tupu foi. E manatu e whasatau. Manatu e whasala ia te ia. E siri ngia le tupu I le si keimi wa fio, e siri mai e so ngutu te tu lou.
E kele mo fai ana kali mai o e ilo e alo ia tau le pule ka kalai o e mo ko lo kai o e. Ya ye soi Yesu ma fa pei foi lo no fina ngalo. O le pule na te tala no mai ai. A o ave sia mai nei lo soi fua. E ma fai ngai li piola i fua le kemi le alo ke makamaka ia ki o e aisha e le malama le tangata soi fua. O le tala no i le tua e o me uma. Le tua moni e to tasi. O le na mo ia lofa mai. A watu ua lava, lona malu, lona paia, lona siki ese, lona matautia. A wasau lava, ua liu tino tanganta, ua whanau mai li tanganta, ua tau salaina o ia le sianga sala. Ai sia sa moholo ua tunu pele. O lona lofa ia te oe maa, ai sia sa moholo ua tunu pele. O lona finangalo lofa ia wane whano se tasi. Ai pangale ta lofa ya Yesu. O nisi fo yo le malama. O nisi ya o tau malama. Ai mana mia le ngalua ina pe ina ia fafanga ina o lo kumoni ina ia au sial mengol matua fa le nganga. O nisi. Ya fam telanga tus pa ia lo luma ko o pua. O ngonga le natulanga lau e tamalo paulo fe mai ya kala tia vale ai. Fa pena tō wale na mata whale nganga umane u whale tini. Au nisi foi. Ia, o lo iele manatu o la lawai maua mea, o lo iele manatu e te mai, o lo iele manatu ia, o te le manau mia le na Yesu tō te tala noa mai ai. Sa molo watinu pele. O le ale ko inga whausanga, o le ale ko inga kangaka, o le ale ka mai le mawalunga le tamau ainga le tangata soifua. Tātou te manau mia lava Yesu ke risu. E mana o mia uma e tangata ola uma o e manawa i te tonu ma manawa i whafu. Yesu ke riso. Whanau mai ia e peo le tangata. E umangi. O ia lava o le tua e o me uma. O ia lava o le tua e o me uma. O le ongongo si mtaupu le Samoa la a tal loto nefia. Le peru le se fulu. Fa fonga ma te toa sa molo fa fonga. I no o whainga uma so se loku le i gaming ei. O pattern uma me e whai ai. E alu uma lava i le a. Iata. Wa aia manimento tupu. Ua tanto wola ma matamata ma pei manatu ai tanto whata i tai ai. Lotu uma. E o whawhitai le tu. Tamo. Whawhitai le tu o ila na upu. Mai mol maua le tustala e peru ntau pule tātou te ilu mea whiake se fu. O ata ia mea, o le mea moni a tali e iele te me tau nuu mai ai. O ata wa aia. E meisa mea nau si whianga ngai le tua mai sa wa elu ma le awa onga. Na wha malamlama maola i leista wa elu e ona ilo lantou wa tua. Ina wafio mai e suka viso. Ia olopu moni wha meltala tuspa iele te mana o mia lani anta. O le ua o mai le mea moni, le tangata e tusi lima iele tuspa ia antoa. Tau te sue sue i tusi maltou manatu ma wai leola au tusi uma ia. O loo moli mau ia ye suka viso. Whamtalanga le tuspa ia na wha maulalo tātou loto. Via le li. O le alofa foi na la fie tausi tu la fono Samoa. Tu lo o te ita o le alofa foi na la fie kausi sapati. O le alofa foi na la fie tausi se furuai. So sia wa onga o le whenga inga tuai. As long as I live, as long as we live. I le alofa tu no le tu o Samoa. E tau alanga ina pere nei fe au asia. O le fe au o le alofa. Mawalunga sidi ese le lofa tu no le tua tau talo tau. O le toto le se sala le se pepelo na fata wina ai. Ai o le upu le tuspa ia lewa tanto ia le ne fia o le au mo tanto e sidi yaku le mamafa. O le sala le tangata o solidaro le tua. Tau le pa ia ina le toto na malingi. Upu fai le nganga o le lofa tu noa. Na whaftai amal whamaulalo tātou loto. Whawhitai e whai o tātou loto e le mawhutanga.
ia po le talanoaga po le fefa'asaga'iga a iesu keriso ma se tasi o fafine i luga o le vai na matā mai ai se sifa le a'oga mo le tagata tapua'i ke soasoani ma auauina ai le tagata tapua'iina ia malamalama i lau tapua'iga ina ia auaina i e tapua'i kawaso auaina ona e tapua'i ia lagalafo ia faiaisi ai e tapua'i ma lou mautinoa e le pepelo le tua e le o se kusikomi le kalongo i le tua pe mongi pe le ai e moni ma le whamaoni ai o se whaleaunga tāua tele mo tātou whi mai a funai mai maua pera i loa le ke lua whafsangai misi o saunuanga Iesu il whawhine lea ina ua manatu il whawhine lea ia i o apiko ma koka po vaidal makoko ingo ya koko ele fe aveia me yukai mo Samaria o ko se kelo ngifam kalanga ai mafu fam kalanga o ngol ka waso le malamalama le me ole tupu ya Samoa le telo me lo fai le telo le fia isla elu telo temi ole a tu lo o ke ko le ka waso le telo ka kokanga alfano no e ta waso ya maka mai lunga ie lo ta le telo e kalesia matapoinga e lo fa Yesu ya te o Samoa ai whafufonga te whaitau le nei matau e matautia e ui lava na fio mai Yesu ke visa maliu ina ia lave ina le tangata pa sa lo to ina le tangata al sa tonga e ola le tangata mo le tua soifua e pangalea ta lofa e makau kia le whaasalanga o loa alai mai e te le lava tia le to sa loa alai mai sa molo watunu pele te le lava tia o waile Samoa ke fia manatu o le tangata te toa te le fefes tangata o le tangata ula vale ia ole whasoa ia te oi ma le soani ia te oi ka whai oi whafafunga nefia ai fia ula vale te lia Iesu ilo o langa o le kangaka koa o le tangata e whapeifu ino na lotu le tuwai wha mangalo lo tangata ngasala lo tangata whatau wā lo tangata valea ma le lea o ngā lo uola le nei Iesu Keriso o filifili a veo e mali ma whaola i lo uolanga o viu e whai le nei lano langi e soani lo uola tau ma whai mo lau a fio iaso tutoi o le toa le tangata le na la tangata e fia toa le tino ia mangisi fia koa ia anga le leile tua ia te oe fe soani lo lotu ia le lei e leo se kōle makua moa ma kamai mole me nga o le toa o le tangata i loho na salamo moni o whape atu Iesu la uola le nei whawhitai lo manatu mai via le li matautia o le memo mua le whaipuna taua le mea fiafi e te sipsina le whaipe sfuluiwa sa lote uru fale le mesina pa ia ona o le toto o Iesu Keriso i le ala fou e o la iwa saunia e ia mo i tantou tautia ia upu ma tautia ia wa onga ai o le moli mauola fo i mo le tangata ua fili e ola mo Iesu Keriso e ala ilo na lofa tunoa malamlama pe fai foi te malamlama mai ona sa ili mai malamlama ya wa onga ia po sei fola foi o isla e lo la tola tautua mo la tola au mai le tua e tu sai ma le tua i le taimi o le famtalanga la tasia no fale le fai tau langa sidi i le tau sanga ma le tau sanga tasia i le kausanga ato ia wa malamlama alo winga famtalanga e ke malamalama ke le longo inga ka ua le me wala inga e sa loto te urufale e ke fai tau a ta lofa e te leo amana ia le mafua o nala inga e sa loto te urufale e misi au tatou tala tuspa ia sa mo i ta ua tatou ole whanaunga to sa mo i ta ua tatou tala tuspa ia nu ese wha apau ma lia lo loto o te fia i se la elu mena tu poi fa le komu ma kirenga ko kawaso
Ia whano nuanga ka waso ke lang ka waso e maka mai lunga kai mo whawhengai ngā mawaua e le au na uma sei tulou. Ai o to tele e le ngā tia e le fefe ta watu. To tele tatou ta waso le malama na pepese ia Yesu na maliu. E tele o mana ia. Le o le alua se lau tau sanga Samoa. Le alua se lau tau sanga. Ta lofa ia Yesu. E ta lofa ia Yesu. Ta ke whalongo i manatu malongo e o langona o e tino matutua. O e sa soifua maola i le taimi. E mawaaia ia nisi foi. Na waaia le tau ti ngā ma le tau mawhainga foi su tanto watunu i le soifua ngā. O le ola tuto tasi. Ia pe whaingoina o le o se atunu o ola i se o langa saunga le mu i le soifua ngā le tino lea. E manatua pēla. E manatua pē masisi le fua whai mai o le aso leo le fua. E manatua ai. E lei whaingo fie. Pe awha pena iei whai ma le toto masaa. Ona o le tau mawhainga i le sao le tonga o Samoa. Es o se atunu. A o le whano nuanga Samoa. Talofa iei la tau. Talofa iei la tau. I le whainga tāma le whita o le tūlanga sau iai. Ai o le meu a mauti no Samoa. Ta te alofa. O no le tau tinga o le tangata. Ai ta te siri foi o no ta alofa. I le Samoa na tau tinga o no se sa lo tonga o Samoa. Au se oli la iai. Ona na te le isalamo matalia Yesu Keriso. Ona ta lofa le masili ona ta lofa ia i latou. No latou sei fua tau tinga i le sai linga o le sa tonga o Samoa. Ai umangi o se ori le ua. Ona ole le amana i o Yesu. E mai le whamtalanga le tusi le tātou te iei le mea fiapi. A whai o le okti le ua. O le tangata na ia soli le tula fono na watu ia mo se mori mawina le tolu pe to tolu. E siri atu le mamafa. O le sala tangata le amana ia Yesu. Tau le paiaina le toto na malingi. Upu fai le nganga o le lofa tu noa. E le tatu lunga o to tele o tātou noa na lolotu ama e memorisinga mau e puspa ia. Ai tele o langona ina le maua lunga o le maliwa Yesu. E le tatu lunga o tele o fai au tu lou. E pepese le maliwa Yesu. E mori mau le maliwa Yesu. Ai tele o amana ia. Praise the Lord, praise the Lord. La le fatua tona fia mai a Yesu. Talantus pa ia o le ulu. E uia o ia o le atari. A o ia foi o le ulu e pule i mea uma. Ui mai le tino. Ui mai le o langa le nei. Whanau mai le tangata. A o ia o le tua e au mea uma. O le pule ao o mea uma. O Yesu Keriso lona suafa. Ia manatu fo i sori ele sori e Samoa nga o isala edu o la kounga nga la kofakanga. Na la tu fa sa te wine uila mana fa tanu ma fa tino e tangata o fita Roma. Ai o le tangi ma le ngani ma le mana ongo o Israelu. Na fa tanu wai. No lato mana onga femele lato upu. Ia ilunga ia imatou ma matou fa naule to sala o langa sunga lea kalofa. Ma masangia i le manatu o le isala eru le teimi le upu o lafo ona o le malama. Aina le malama ona o le lofa o le tua wo o mai a Samoa. Samoa lo watunu pele. Ale tiofe me tala tuspa ia le alanga te maua i le lalolangi uma malona matango fie. Tala tuspa ia Samoa. Le alanga. Ka koe mika vale kele me se tulou. E ma koa leima siao ngai lumo le tua. Tātou tangata Samoa. Kele nga mika whavalvalea Samoa. Ai mita i me alwa se oli. Ia tonu o le malama o to tele. A tonu o le whamaulalo le na Samoa ma whatutua ia Yesu. Ina ia mawhaiona papula mata. Ma malama le tasia o le lofa tu no le tua silsi de se
ma le avanoa uma fai ai o na mafuta tapuai sa loto muli i le finagalo le atua ini aso totoe e avia le li'i taualaga pea le feau e le tatonua e le talia tagata uma le feau ai ai foi le tatonuga Samoa e le avea le leu sikai ma le loko maa o lesi Samoa e poloka ai le loto whawhetai o lesi Samoa e whakufonga le whiau i le aso ma le taimi e poloka ai le loto o lesi Samoa la ifo lumo le tua malo i mota ma whawhetai a le tua e nona lopa leo se tala ingo se lotu Samoa le nei por kalame e o le tala inga o le mea na tupu i lunga o le satau ia masanga via le lofa tu noa se o le tua toli le halo le tua ia fefu o ka komisi mai ngai le o ka konga ia ile kai a feio Israel le po Yesu ve mai ya chama fa fine Israel wa asiona te ka ngisi o kou mo kou o ko ke fe ka ngisi mo wa sha o le mele na sa wa Yesu o le mission na fio mai ai oia fatanu ulu o le satau Paftai tela tatu loto i le tua. Paftai tela i le tua. Ta fefe pela fa pesau ia Yesu ka lia i Israel uma. E longo winga ka ko. E longo winga tonu na le soifua me altanga te mwhata talioti. Longo winga foi sesi famtalanga. E le sia ngā ki anu e ke loku. E le foi sia ngā ke fia ami o le leia. E iwangia. E le manuia le taunu ua. E whaftai le tua o manino la maupu. E uia sa mo ta ua i tātou al whanau ngal tō sa. E uia sa mo ta ua tātou o nuwe se whapau. We are so thankful and so grateful to the Lord. I le lofa tu noa siri e se o le tua Samoa. Hallelujah. Taku kile. No, we don't even need to be. E a vei oi mai ngau te fia wha fun whakai mea Israel. E tino to tinonga te malo Israel no pulo na manta. E mai a o mea sao ngā wotota. Ale waku sa mo malau loku malau fia ka poai malau fia. Ye polau ka waso foi se tu lou. Te nau laua te to e mai. Sa molo wa tinu pele. E le manguia mele o mo tanga te tau waso langa te ta. I leska waso. O le lua le mei iai. E ke le ka waso le upumonia le tua le me say this again. Ko se tangata Samoa wa salabo moni ma fatu tua ya Yesu ke viso. E ngalue atu le nganga o le tua e teitaina oe. I upumoni uma. O ia tupu mai le upumoni e te maua i le salotonga, te maua foi le malosi fa le nganga. E te ola au auna i le tua e le au noa. Ia le li. A tātou le whamaulalo, tātou loto masala momoni lumo le tua. Pātua tua ia te ia. E talofa. Talofa. O le tauti ngā mai maulava. O le maere ngā e le te tau. Ia le li. Ia tonu e whapese tasi fo le nea fiafi te lole le ia le maula e kalango mai elvai fiaula. Ia le a whainga pia whai ki sila fia maa lo whawhitai o le whesiri o e uska ia. E ke maa lama e ma whainga e whai kawinga a o e maa lama o le whamtalanga tuspo ia. O Yesu le tali. Mwhai to e whai tāto e au whai a tole ma tau po se pulu o tusi e pelu o tala noa ni nea fiafi. O Yesu le tali. E tau nga talo tau. E le manui a le talia mai le amana ia. O le whasalanga lai anga i mai e ke le mawhaia. E le istangata so i fuana te mawhaia. Siri atu le mamafa. Tala noa le amatanga, le tustala e pelu mawhai mai sole. Ia o aka ia mea. O mea ia o anta o le mea moni e tau nuu mai i se taimi. O Yesu ke viso le foto e mo mau paulo tusi le kaltia. Ina ua o mai. O le toe a vea i tātou maa. Tanga te ola i alo kula fongo. O le toe ta uai o se tai tama le tula fono. E le a iafo i le tula fono. I le tanga te ola i le lofa tu noa siri ese o le tua soifua.
Ele tine mawhaina apa ima ola ila lo tulafono Samoa. Na pa ia tu le fia tonu le te umi sta tu taimi. The only time in whainga ola Samoa ila lo tulafono pe ke ola ila lo o le sapaki pe ke whaia fo le se furuai. Pe afa pea o lo te fu teifo lava e te fia au nai. Mo le vinga o le tua. E te le whase ai, pui lai lista ngata. E te au na oe male, oli male saolotonga ua e saoloto i anga le maliu o Yesu. Ai e tala nolo mai whape te alo ilanga lai whamer kuspa ia langa o kaunga kako wou ai mwhai kausia kula fongo. Ie sei tue so atu al pol kalame na nea fiafi. O le tauti ngā mai maa. Ai manatu i le tūlanga. O le maa ele ngā le te tau. Ia ua te ita pe whapea te foi, o le kauaso. A kai ele si kauaso. E le manuia le taununga. O na o Yesu na whasa ata roina le tali. O na o Yesu ke viso. E mai na mulu mau le tusi lava lea. Whai pa mua ma le lua. Ana whapea. Wa kokonga sa o le leia. Mea nga whai ngai. Ia wa unanga fo ia. Tanga te isa wa eru le taimi. Se manu o lea. Ua le iloa lea, le kioti, de whasala i o la tau loto fua te eifo. Se tasi lau soani ai tātou sa moa lau whai loku ma lau fia kapua i le tua. So se tangata la vai fia kioti pia le whaia se mea. E ke le ola i lalo le lofa tu no. Let me say this again. So se tangata te manatu te ke misi lo le mea, e maisi altu langa leo le, o se furua i marsapaki. Mai whapeifo pe o kioti lo loto. E ke le ola i lalo o le lofa tu no si ese o le tua. O nai te whaitau ai, a tonu fo i nai te murimau ai, a tonu fo i nai te launga ai, e ke le ola ai. We are free indeed. Sa loto wha maoni, firstly mai le pule satani. Sa loto wha maoni mai le fefe leoti. Sa loto wha maoni mai le pule tu la fono. Sa loto wha maoni mai le pule le ansala. Sa loto wha mauni a veita tō mau au no le whengai ngā fōu. Sa loto wha mauni uru whale le mesiru na pa ia. Ma le sa loto wha mauni mai le to sa o loo a ngai mai. Sa moa te le mawhaia. Lo watunu pele te le mawhaia. Au Yesu na a fia mai lava o ia. Ma o sia le taulanga. Le taulanga ola. Le taulanga i pa ia. E taulanga e ato o toa ona le lei. Ka ke ofo foi. E ka ke ofo ka ke alofo i lesi ke mea i ele ki ngā whale nganga. Ke ofo foi le whai kau o le kele o au ngomar kele o whai whi au i ia mau. Le salo tonga i wha maoni a me se lava o nga ia. Le fiola tausi le sapati ma le tūlanga o le awa wino le se furuai ma lau lau. Le whao mea o tangata ma le tu lou ma le ngā oio tangata ma le ama le tēle mea. Se taofo fo i ta teofo lo taloto. Ta teofo fo i ngi whai whi au whai kau kwa kuspa ia la la vai le mam lama mka waso. Simply you know why. Yo ki tau tono telo tanto wele i whanau fo wina o tanto o langa. E le pepelo Yesu whai viu ne fiafi. E talainga Yesu. A le pa u le fua o le saito i le ele mapalai. E tu mau ane me tasi. Anke whamtala se whamtalanga lanta mai. Ai le sala momoni ama whatuatua ia Yesu wal fe au lenta walanga tamalo paulo. Na o molitino ia iutaia whatasi ma eleni le mataupu le sala momo mua i lea tua. Ma le whatuatua ia Yesu ke visto. A whaia leo lea. E talofa. A whaia leo lea. Tu loa o e teita. Na lo whamanatu ai. Whaia lau whiwhiringa le mele whetala ia Yesu tu se whalinga a e fia maalili. A e vevela. A e wake kule o ngā kokongu. I se si whamtalanga whetala Yesu, either you with me, or you against me. E ke le mawhaia. E na maliu Yesu Samoa. Na maliu ona o lona alofa tu noa o lona toto. O le toto le whengai ngā fōu. O le winga nā le whamtalanga. Kene tangata e la unga ai ma ke pese ai. E la tu te lea mana ia. Pese ia la tou e le lava le toto Yesu na malingi. E whasa o loto mai e oi mai nisi mea. Mana toi nisi whai mai a,
taria Yesu e mali ma faola e langa ka kau anga ko ole kau si sapati ka lofa e o fi se la e ru mal fale kon ma kide ka waso ka ko ma kide le pai pu mo mo le lua ma kiuti e pe ka ko loko ka nga sasi a kiuti lo loto al tala tus pa ia e le to ye se fa sala ye o ia ke risko Yesu o ele sa vali la le tino ai lai le nga angalo ya te ole la te fa mana tu ole roma e balu fai pu mo mo na yai ai a fai foi te fai tau ele yo lo mana te talo ile tu so soani lo loto ta tou ye fiola lalo tu la fono ta tou ye fie se la eru ta tou ye mana te tau wan tau tu la fono lea o le sapati yama awa wina ma te tu wai ye malau lau ai ni se tangata ono le faia ole se full wai Samoa lo watunu pele o lo upuna tu spaia stili atu le mamafa soli le alo le tua fai fu ka ko kele ia yelo ka kong solia ai ale toto no mali ele mali fu Yesu ke viso na maliu ne ya tanto soloto o stalo tonga Samoa o solo tonga fa mentala tu spaia tatu te au na ma lo fai tatu te au na foi male mo tinoa e ke le ko mangu foi lo se fu alo le tua toto na malingi e nganga o le lo fatu noa le ko inga le nganga pa ia Samoa o i foi o manino ai o le makwa tele au lo ko le ka inga le nganga pa ia lo la tu se fu tu tu mo tu se fu wa wa o le matua tu tele o tatu tanga te Samoa au foi loku fa lainga tu lo o lo ola i lo la tu lava porto i lo la tu lava manatu e fa pipi ai le upole tu e fa pipi ai le nganga pa ia malie lo loto e le pepelo le tua Samoa malie lo loto e le te ina e le nganga pa ia o le tua o e fa se mese malie lo loto Samoa e le te mai le nganga pa ia o le tua se meto a kensi na upu e lo fa Yesu ya te oe Samoa lo fa Yesu ya te oe tamo ta le tau ia le li so ani le tu lo loto e ne fa funga te lo te ibo tato po kalame le stala ingo se lotu I don't even want to waste any of my time e kala i se loku e le mali se loku mo stanga ta soifua ye pe wo kala ila ko e kale sia mo fa pe la ko lo ko mo mo yo la ngai mo mo ai o se oli o what's the use tasi ale tali Samoa wa nao Yesu ke biso na fa sa te wina bieleli o kamalole ko kingo fa pe ole yo le salaer akala ngolo mo se fa fa salaer fa mai ele ai mo se si makupusa ina o valawina foi ele tuolo no soifua e valawina e o le vanga yeri sia o apostolo pale kongo lo ko kasi a fe mai ko filfilia ele tua fa picol kama le fa akos fulua o la kapunya ku spoya ku so falinga fe mai e to o se fulua lava apostolo ale tama imamo yo tiri lopo fe ko kele o fe la ole o ele o fi apostolo yo o fa o pai solo jamo ko ye sia ku kan mo pe ya samo que le lopo fe u ele o kelo la apostolo fia apostolo o pai ma tu mo jamo. You know what's behind of all those things? Pride of life. O le fa mawalunga fa le longa fa valvalea. O le anga o mawalalo kele ko finga o le fai I don't want to be a fai au ma ngai kamale. Ma ngai kamale le ya wala ku ie. E fa ai e ma ya Samoa e lo watu pele o te fa fetai le tua. Na te le fie tala swa fonisi o waula. Some of the well-known preachers Samoa lotu fa lainga. Ya mamanate fo ia teng mamanate po local po kalame nei lungo le tio Samoa. O lau te talo o te lofa ia te otou. O lau te talo ile tua ia lo fongiam fa populo to mata fa lenganga. You can only disagree, you can only change. Ele mafainga pitinga le memongi. Maybe I don't think em fainga e feisinga le tangata lo tala noa tu le pumoni le tua le wow.
Wana o se au na whatawa. But that is the power of the truth. O le mea moni. E le mawhaia. E lofa le tua ia te o Samoa. Te whawhetai ia i le tua. Ia le almela ka mangu e loka ola. Whakawaa le kangaka. E wane ngalo ia te oe. Me toto na masaa. Me toto na tafe mai lungo o le satau. O le toto e leisi tala. E leisi pepelo. Toto Yesu Keriso. E toto Yesu Keriso. Ta mua whamolmole pe ngalo nisi mea. Pe ngalo se sabona le le ia te oe. E whamolmole awane ngalo ilo loto Yesu na maliu. Awane ngalo ia te oe le alofa tu noa le nei atua. E ui lava ilona manatu mai. E ui lava ilona nau mai. Tau tino le molmau ale. Te tasi apostolo. E le fatua ai mai o ia. Alo ono sa i mai pe o ia. E le finangalo ia whano se tasi a o tangata umai le salamo. Aleluia. Aleluia. Ia atonu o le ti ngā o loto nisi. Ia fuafun ti ngā i ongo walawe la vea kusia kako pol kalame le leu si tai lai fai. Ia se tu lou po le sua i fo yo mea whaongale upo le tua. Pe whaongale sua fo Yesu. A whaina whaingo fia tangata na whaalata Yesu i tupe. Samoa. E le whainga kai Samoa. Po au aunga foi. Nisi au auna le au auna uma. O whaongale sua fo Yesu su e mea. E o folota loto. Ta lofa ia Yesu. Ia pangalea. Ia lo tangata la na whiwhilinga. E le ngungu kako polkalame e manu malo le upumoni whawhetai atu Samoa i lau whappo. O te whawhetai atu so se Samoa manatua nei polkalame i lau tatalo. I lau se kalainga o se loku. Samoa le talainga o le maualunga o le lofa o le tua. E le maliu o lo nalo pele na lainga maliu. O oe maa le tauna tātau tau e lungo le san tau o le la. Kala tuspa i o te tongi o langsala o leoti. A fai fue mangaku ngisi whapea. Ola mela kako kawawe fuole anga sala a atamua. Ia ku e la sala a kamu. O fasidi nga e soi fua mai. O e lewa e matua ama e lole le leima le leanga. E kile i fai se anga sala. E iwa ngea mea uma. E fiu kako e fia la lafi. Pe a whape fue manatu tangata i la mela lenga kau ang sala fuka kako lang sala e li ngau a kamu. Ia fasidi na mo hoi. Ai sa no mai sa o kile anga sala ia e kolo pulo pe a fai sa ai o te langona i lo loto e te le sa e mafua sia o te tau tino foi te to le na o Yesu wale tangata na soi fu e lungo le funga ele nei sa vali lungo le pangeka le ke soi fu mo volai the only person e declare le upole tua e le sianga sala na whanau mai e le sianga sala a koe fo ia ni langi le sianga sala a kau lama lau whasai o mlau kusipu e kau e lama se me e tau sala ina i wala tu tau pe pelo ina fo ia ai nai ua me uma ia ore na ai marimol mau le sia wali inga ngā winga kolau e ko inga masoli ke mako apu le e makile i whaalongo a si kangaka kau kalakala whape au mea kau kalakala Yesu o upu moni o le finangalo alofa o le tama. E nga fia mai luna nu, le italie o tangata. E na ua, patau nui lungo o le santau o le wha o le tanga mō tangata uma. Nuese, patasi foi mai sa vae ru. Au le kalesia, manino tuspa ia, wha malam maina tuspa ia, e kumo le kalesia, e ko kele kangakanguese. Ai whaftewa ia foi tangata i sa vae ru, uma tatu wa fiapi. Ai al tatu teimina nei. Ta molo watu nutele. The only reason na lainu maliu Yesu. Ang talanga tuspa ia. E umalo. Te uru fale loa ve mea aona, uru fale le ato tolu ese. Pastanga lo le tua. To apa tuna aolo failona nuu. La wali ia sa ka ua le tua. Ta ta ua le tua o lona tolua. Isa la eru. Ang talanga tuspa ia. O le kalesia. E le mawhainta ua le kalesia o se to lua o Yesu i te minei po le tua.
le foi awa o se le si e ka le si ve mai o Yesu ia pole tu se falinga le ta su fitu ve mai ia o fa fine na ia ku ia le ka le si pole se fa mo le fa tau le tu po ia le ri tai se ina te lo tangata haleluya ele mo fainga awa inga maka ua ma pam tala inga le ka le si na fa tau le toto Yesu o se fa fine o tau po ele yo ke me filo ia mo lona matai e a filo ai haleluya e pa kila Yesu malana mana mea i le vani moni ia ai faile makaukia sawanga ngaluenga al fainga malo man fe ai i le fitu tau sanga samolo watu nupele wai utatu taimi e te lema faia ngalue pa lilo ngaluenga ale amio leanga ngaluenga fai ina satani male malosi mal poliuri they are already in place alo patari te ia vesele kale si pe fo na o matu po ia pa pe ona po ai pa pe ona po o no pa pe ona po ai pa pe ona po o lota sau ia le tua na ta pena a vesele la na fa na ona tangata o merko sa ke mi lolo ke mi fo yo skoing o loka o a vesele o tangata o le tua ku sungo lo inga tangata lan me le anga mai samo o le afi. Te leila vatia. O ani meua whamanu i le tua o tua, au mo tātou lima sa moa. Tātou whawhetaia i le tua. Ia o wha te tawina. Enjoy whamanu ianga le tua. Ia whamanu ia i fo i le tua. So swani o mana o mia. Pai o stangata kebisiano. So swani e ngaluenga le tua. E ngaluenga o lo wha vaile upo le tua. E leo ngaluenga ngā kau a fo Yesu. Ia e su e mea te ngata. Ia leri, so swani le tua lo loto. Mo le maule, tu sila yo ane wa mai atato nefi aki. Au e teo fua lofa. Au te fiso swangi skanga ka sau e ser kala ingala e sau maia. Upole tamalo Paulo yeile Yesu este. E yeile nganga ese. E yeile tala le lei ese. So swani le tua lo loto le nefi aki. So stangata soi fua salamo moni matalia Yesu lo lo langa. Pa tua ia te ia malona maliu. E lefi silingia. E lima te tai o le tua la na upu moni ngalua le nganga paia. E lala ngau se se kelo kangaka. E fōlinga mai nganga pepese ia Yesu. E se ia o whan nau fōwina. E le salamo moni amatalia Yesu. Kalofa Yesu ia te oai. O le tua ia te oai le tunu pele o Samoa le nefi aku. Talo ia le tātou whainga malo. Ia na taitai. Ia na tangata lu. E tino matutua se o lava ialo ma whanau pele. E whawhetai ale loto ma le mautinoa. O le whatua tua mātou tau au na masava vali ai le tino mai o mea. O ala foi fitama lui tau. O ala vani me pese i vai aku ma kwa i le iloa po le alekali. O lo se fua le tua le se me whaingatai ante ia. Ia loto te tele. So se kewisiano. So se tangata moni o le tua. The real believer out there. Ia tanto oli whawhiawhia le tua. Ia o tanto no tatalo ma sitia i le ma le tua. Su tanto watunu upele o Samoa. I le talia nisi. Whawhitai le tua. E le foi fua nisi. Ia ai au na pia ma le whamaulalo i aso te toi. I le malosi u whasoso mai e le li. Fai fui o lo e whafonga o Samoa e titi ngā. I le fifia mai. O tiki ma lepe mai o lau por un fonga ke mo foi lunga lo wika. Ia, o tia lofa ia te ohe soa Yesu. E leo se tala ingo se lotu. E tala ingo al whaalutanga anto toa al maliwa Yesu ke viso e lofa Yesu ia te ohe. So se samo foi whaafonga lo no tatalo mantua ni po kalame. O moli atu le whaapetai. O i tātou foi o lo angalelei. E au mafola inisio taimi. Whaapetai atu e le polsi sila le tua se metasi. Whaamanuia le tua. O le tātou ngaluenga whai whatasi. Te anto whaafonga. E leo se kala ingo se lo. Ale tala inga o le suafa manu malo o Yesu ke viso. Pa malo o te whawai vai. E la ngone ke le sa loko le mga kapua ia. Ia lalme ke ngofu umi ai. Ia le li tu lai sa ili le me te loa te tapua i sa loto ai. Le ngate te tapua i sa loto. E te tapua ia e tusa malana upu moni. Molo na malo, molo na vi nga. A veita tun whamanianga. Malo le
tapo mai la uso le ngata nei sa mo tu sai foi malanga mai ia ma siau pele ia la uso foi Australia ia ma New Zealand ma lole no fitalo ma no tapo mai ia kaya wa enga le lo fole tu te malanga tu tatu te fela le lo fole tu yo le vinga fo ia te ia a fai foi a ka como mo ku ngai ai alu si tianga yo ka ko wale nga to se sa mo lo fo moni i le tu anga le le ale foi le tu la wona ia taito e foi mala wona le ne fiafi ma lola foi le no talo a lo foi le on sai se foi mal se fu tu ia me se lo la tu ina tu mo le tu mo lo fina ngalo ia o maola fatova na tia le fatova le tanga la uso mo tapo ina le fiafi foi sa monei basta male fatua le uso e pa io le kalesia o lo fo le di fa lo tu mo le bingo le tu nei ma so ma le fa ngalo ina le nu so va elu e me se la inga fatu tu lo tele so singa ngana so se la nu tu mau ia te io le vinga e leo noa e fa va ono Yesu amene ma amene dia lele se uai loa no finanga lo leli o ai se ua pule fatasi ma oe na e foa i mai na e faia mea uma Yeah.
se vive ia te oe a wana e whai au e matautia e ofo tele ai. Si pōmalie o le Assembly of God i New Zealand pa mai atu ai le tātou porklame manuano le upumoni pe an whaponga maro le tunu ea whapena ona wina mai sa moa le sunga ia titi sa le pea malpatua ia tania ona lo mlanga po inisi po panga pana ainga ia umana ia sa le mo mai po ia porklame nei po ta tonu o le asa mo moa pe a paotia mai i nau panua aotero nei ia la pena ona tu sa atu tonu o le studio ale Radio Samoa. Eu tau nunga pa mas tau tua nei po Samoa le tunu pele pa te te le lama tai lo tau talia ina lo pa tau pa i mota mlawa me se o pa mnianga i lo nei po i pa tau waa ma lo tusa le li so tātou munia mano longa nei po le ngalo i la tu e lo ato toa marosi Malo le tunu i so se mauta ngase i mauta mlawa o le ngata iao te oroneo atunu o mamau ya lofa le li o lana pa mano longa pa yatu pa yane pa ifo mo le manosi ya e au ngā mo ia mlona pil ngalo nisi o aingo pe ngai pa no noanga nisi pele ma tanga o motsian malanga maliu pa mai se le nganga o le li lo pa tpo le auso o tina tu pa pine o tuli o lato pa saranga ya e ala ngona le tu muso le nganga pa ia tono lo pontu ya malangona le salamo fo ia po ia le li po le ala e monu ai tātou polonga ia mese o tātou whaia pēr o lona pinangalo e aua ia i tātou pe lava maputa mai ai au te ronema tunu mai o lava nei panawiti le au pingaro benga tatofia le atua a lofa te le atai tō mo o tau pāptai mo le maputanga i le po i mai le aoni se i pa i mai po ne teimir po ia pāptai le li i wei mo le po le tau tua te tonu ia lo mne po maro le tunu pe ngai maro longa le nei po ia file mo le li te tonu le yes pai pai ansa ma se mau tom po lava ina ia ato liu sa pisiar sami le upe par ngata i pane poto tau tai se na tu yama pai wa seuta tonu pe tai pa mo va telo to nganga ke siano te mangano ai ai manu ia maro longa le nei po Tia tātou i au lofa le li, le upload tele o lona lofa tu no tō whā moi pile mui lona ngā lei a la whae le tae au le manuia. E maua lunga alonga di ingai po i a te ia. Ai manuia lama le nei pō, manuia le vai asa mua mua, manuia na i alum whanau wha, manuia le tō i a te o tō, manuia tō a onga, la tō sa mā puta mai lunga o le apia fōlinga, e malunga le YouTube channel, a lofa te le atu mo tō. Manuia le pō, taito taloto le au na soipua ma ia manuia.